Nɔvi kple nɔviwo numesɔsɔ mu. Yewo le nu ka fifia he mia ɖu. Yewo le dzi bu kaka wobe yewo le do nuɖu. Eƒe nuɖui adzɔ ge yewo va. Yewo va le ku dzi o. Yewo va le dɔ dzi o. Yewo va le nya dzi o. Ŋutifafa lo tatsi le miaba. Enye le tsia ŋua. Nyasi. Wotɔ va da asi na ʋenyaviwo kple ʋenyaxiviwo. Woyɔ mi. Mi katakata nye Mawu yɔ. Wo atiwo katã ƒo se. Amegã didi kple ƒo se zã gbã. Mele kuku nɔ ɖe meŋlɔ be elabe dua menyi o. Eye ne nye hã mayi yɔ ge kaba o. Wo gidi glo. Amegã ƒo se dua gbã. Meyɔ. Megã gidi glo edua ƒo se dua gbã. Nyateƒee. Etsa enɔ anyi ɖe du ya me, aƒea me vavã. Eyi ne nɔ anyia, ne wonɔa ga wo ye wotã tsi o. Afifiviwo, mía fifiviwo míeva nya o. Nye fiaviwo katã ɖo hã míenya o. Gake hafi mava zi dzi na mía, wofia teƒeam. Ye mekpɔ wo hã, gake fifia nyemegakpɔm o. Elabe ɖeviawo menyi o ta wogblɔ ŋkɔ ŋu gake menya afia nèle. Ne nyemeyɔ o, megaƒe vevi o. Etsia yi. Nàva xɔe loo. Mí katã míwo dzi nefa. Atiwo katã ƒo se gidi kple ƒo se doa gba. Wò dzi nefa sia, mele meŋlɔ wo be o. Nyateƒee, alɔkpae. Etsia mele ya si, eya agble, eye ŋudɔ me. Eya fi sia fia, womeliɔ no gbɔ mi gblɔ no be etsi wo ƒo ɖia gake ne da lo. Yo, fifia, eh, aŋlɔ duta blatɔ vɔ da. Amede, mado gbe ɖa mi o. Anyo megbetɔwo, aƒetɔwo, egbesolawo, wo katã, wodɔa, tɔgbuiwo, mamawo, wobe yewodo gbe na mi. Miawoe va gbedɔwɔ ge. Gake miaƒe nu mesɔ tso gbadzia, yewoxo kudɔ, exo dɔdɔ, exo nyadɔ na mi o. Etsi loo. Yoo, míesi, eɖua si. Abulogozi, abulogozi, abulogozi. O, agoa me do da ɖi edzi ko míele. Tɔgbuiwo, mamawo, edua, safowo, egbea mía tɔgbui gãwo wosɔ de tsi asi nam be matsɔ ne lãƒevi amla ɖevi woatsɔ Ayo tɔgbewo ŋutɔ tɔgbuiwo nuteƒe yawo enɔ nyie kpɔ ɔtsɔ yɔwo ayo wo luʋɔwo vɛ ane tsiwo. Nuyawo ge mia le agba medzi zem o gake gbãtɔ wòaze dzi. Mesia ma yi nuƒo ga ƒui ɖe ɖe me. Nyateƒea ko nezo mega nu repeat fũ o. Eyata etsi le yi. Lãƒevi xɔm Nàdze gɔme loo. Yoo mexɔe. O medɔ go. Medɔ go. Medɔ go na aŋlɔ gbɔtɔbladɔ tɔvɔ da egbe tɔ. Aŋlɔ be egbe tɔ nye gba. Tɔgbuiwo, mamawo, dumegãwo. Mefi etre mi. Mefi etre mi. Mefi etre mi. O, mevɔ̃ tɔe, mevɔ̃ tɔe, mevɔ̃ tɔe. Nyate efie, efie mia na gɔ zere, ne zere ketɔ yi. O, mevɔ̃ tɔe, mevɔ̃ tɔe, mevɔ̃ tɔe. Nyate efie, efie mia na gɔ zere, ne zere ketɔ yi. O, mevɔ̃ tɔe, mevɔ̃ tɔe, mevɔ̃ tɔe. Nyate efie, efie mia na gɔ zere, ne zere ketɔ yi. O, menyi ba na nyigba nua, eye menyi ba na tsiƒoyitɔ xoxowo katã. Bɔ va za wɔme na. Ɛɛ, tɔgbi nyigba ezu ŋu ke. Nyigba nua yo miawo mawu katã kɔ ɖi ho. Oya ma shi ɖe ge wo ŋu. Matrɔ ɖe tɔgbɔwo gbɔ. O, mawu gakiti kata ɖe ŋɔ tɔ be fa she fa fɔ. O, mawu gara meyɔ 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 ŋdɔ ya. Naɖiɖi va srɔ̃ anyigba gbɔ. Egbee le aŋlɔ gbɔdɔblɔ tɔ vɔ da nua na va si. Ye va yɔ anyigba nu ma zo flɔ. Ne gbɔtɔ nu ɖe. Ne bolu le dagai. Yo tse ya va xɔ. Yo metrɔ meyɔ mia tɔgbui egbe egbe kpɔ xɔme o. Egbedɔkɔ mele wo le. Meyɔ wo ɖa. Meyɔ mia tɔgbui gemedra abe ku dzoku ŋɔti te sio do kpo dzonu ma ɖa. Asia mevɔ agblɔ menyui. Eʋɔ ya ŋu ɖaɖa abe ɖetsi etre kakakpa gake me. Meyɔ wo ɖa. Ye meyɔ mia tɔgbui gã ʋe nyamanya he eklo nyotɔ kosio nyotɔ ame kple nɔvia veve kesino kpa dudu meyɔ wo ɖa. Ye meyɔ tɔgbui gã aʋadzigã kpotsui etsi kplo nu mekpɔ kplɔ kpe o. Ekpo to me tsi asi me le. Meyɔ wo ɖa. Ye meyɔ mia tɔgbui akpakulolo me sia tɔ. Ne tsi tɔtɔ ne tsi tɔ ɖe etɔ le ge meyɔ wo ɖa. Ye meyɔ mia tɔgbui tɔgolo adalazã meyɔ mi. Ye mia tɔgbui etsololo be ɖe nu ʋe me meyɔ wo ɖa. Ye mia tɔgbui gbedzagã ebe bia ebe bu afɔ na ŋlɔmegãwo meyɔ o. Ye meyɔ mia tɔgbui tsali meyɔ wo ɖa. Ye meyɔ tɔgbuiwo katã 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 esi ŋu ke. Nyateƒe etsia le asinye afia yi ke tɔgbuiawo wode asi ne nye lɔ̃ ƒe vi makɔ ɖi na mi. Tsia le asinye nya le tsã kpuie koe nye be eƒe trɔ ye du sia du wo kuwo gbɔ dzram ɖo ye woƒe azã ye wonye azɔ tɔxɛ le siawo ɖum. Eya ɖo mía aŋlɔwo dzi be míawo hã míaɖu míaƒe dezã yi ke nye hogbezã. Ye azã ne woɖu ma taɖodzinu ta woɖum ɖo. Ye ƒe ya ma taɖodzinu ya le azã sie nye ɖekawɔwɔ. Mía tɔgbuiwo de dzesie be ɖekawɔwɔ mee ŋusẽ le. Ye ɖekawɔwɔ ye wotsɔ tu aŋɔdu ya le. Gake fifia enuwo va trɔ. Ɖeko míeve edɔ da ge mía nɔewo. Míeve dɔ tɔ ge mía nɔewo. Ko nyateƒe va bubum le aŋlɔ me. Eya ta ɖoɖo be ao, manɔ nenema o. Yemonye ŋka gbɔ wòtso o. Ɖewohĩ ekɔɖuɖu ye wònye dze yewo dzi dua me yi ke be ɖewohĩ yewomegakɔ nyim o. Ɖewohĩ ye he nui avɛ o, yemonya o. Eya wode dzesi na makɔ na mi be ɖekawɔwɔ ya ko dzimee wole le gbɔta blatɔ̃ vɔ dame abe ale wònɔ le etsã me ene. Fifia evi megatɔ wo gbe sem o. Mí katã míexɔ ɖokuisi. Nɔnɔme yiwo katã dzi yim ma tɔgbɔ be ao, enye nuxaxa na yewo. Yewo ŋgɔ yewo mega ŋgɔgbekpɔkpɔ ŋgɔgbekpɔkpɔm ne du ya o. Eya ta yewo biabiam tso mía si be ɖe enu ka ke wònye hã ɖe mili asi ŋu ne ɖeviawo ɖeviwo nabɔbɔ ta. Wote ɖe ame tsitsiwo ŋuti ase nya ame tsitsiawo gbɔ. Ale wotsɔ no wo dzilawo te hafi dua nya ŋlɔ mía noma woasi be tsɔ etsɔ na no edua si. Eya ta tsia metsɔ ge na mi. Etsia metsɔ ge na mia ɖe. Taɖo ŋuti miate ŋu tsia tsɔ ge na ŋutifafa. Eku mele eme o, edɔ mele eme o, enya mele eme o, ahe mele eme o. Mi katã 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 ɖe. Ye ɖeviwo mi te ɖe ame tsitsiawo ŋu. Ame tsitsiwo ne ko dɔme woaxo mía ɖeviwo ase míwo gbe be mi katã míasɔ dua ŋu míahe ɖekɔ ke loo. O, nyateƒee, aŋlɔ nu yi ke wogblɔ ahadze me kɔ. Ke be ɖewo kpɔ ta nɛ ma. Nyateƒee, mía aŋlɔ nu yi ke míegblɔ ahadze me kɔ. Ke ɖe míekpɔ ta nɛ. Wɔ aha ya eke totoe. Ame yiwo katã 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 nɔ fia ɖe ye agblo aŋlɔ gbɔtɔ blatɔ vɔ de eƒe nyavoe ɖe. Memɔ ketɔ nye ne dua. Ye ame yiwo katã nɔ fia ɖe anɔ anyi ko agblo míwo fiagãwo ƒe nya eku tɔtɔtɔe ɖe. Ne míenɔ aha ɖe mítsɔ fia nu. Ta aha le yi. Mekɔ ge na mi. Mete dze asi na woe. Medɔ go ne doɔ. Medɔ go. Medɔ go he gbɔ he tɔn. Tɔgbiwo, mamawo, mefia tre mi. Mefia tre mi. Mefia tre mi he gbɔ he tɔn. O mefia tsi ame vɔ̃wo to yi. Ame vɔ̃wo to yi. Míatoe nye fie. Fievia fie wòdena. Ame vɔ̃wo toe nye yi. Ame vɔ̃wo to yi. Míatoe nye fie. Efievia fie wòdena. Ame vɔ̃wo to yi. Ame vɔ̃wo to yi. Míatoe nye fie. Efievia fie wòdena. Meyɔ Mawu gã sodza kiti kata ɖaŋuwɔtɔ ewɔ shi wɔfɔ meyɔ wo ɖa. Meyɔ denyigba madzoflɔ amadzo kiti edzo ɖe edzi xɔliƒome meyɔ o. Dziƒo naɖiɖi va anyigba. Meyɔ mía tɔgbi egemedra meyɔ o. Meyɔ mía tɔgbi egbe meyɔ o. Meyɔ mía tɔgbi eʋenya meyɔ o. Meyɔ mía tɔgbi esri meyɔ o. Meyɔ tɔgbi adelãdza meyɔ mi katã kple tɔgbiwo katã ko woyɔ va yi kɔ. Megayɔ mía ke be aɖeŋu mele ve o. Aɖeŋua ɖeka koe. Lãƒevia gblɔ yi katã va yi. Wodi asi na nye mla ɖevia hã be makɔ na mi. Egbe he wògblɔ gbe ma dzi ke ko nye hã megale. Edua ƒe nyonyo ya ko dzime míele. Egba ŋgbea do ge míeva ɖe. Fafa neva. Neva fiawo me, ava dumegãwo me, ava du agbotaɖowo me, ava esrɔ̃ me. Evi me, aƒe me, egbangbea do ge míeva ɖe, enu yiwo katã mesɔsɔm o. Edua ƒe ŋgɔgbe mayimayia hã, ne vevesese aɖe le dzidzi na ame aɖe ɖe, ne wogblɔe dzadzradra kɔ ne to ɖe toƒe. Míewɔ ma míewɔm ɖe aŋlɔ gbɔtabla tɔvɔ da katã ŋu. Maɖe esusui be yeava hafi meva o ɖe, enya ɖe le sia hã, ŋgbea dom míele fia kɔ, míedo mu ɖe ŋu. Ɖagbe neva, aƒe nafa, egbe nafa loo. Tɔtsi afa ɖe nye miaƒe dɔ miava xɔ. Ni hewo miewɔ, wònye nu nyuiwo miewɔ da ɖi míetum ɖe edzi hã, migana ɖaŋuwo mí, efiawo, edumegãwo, agbotaɖowo, ŋhɔ gawɔe wu mi. Etoyiyia menyo ta tɔtsi afa ɖe nye miaxɔ loo. Bena aha meƒo ɖo he, ketɔwo toe nye aha. Aha li nye miaxɔ. Niawo ge miala fia, maɖe anɔ fia ɖe, anɔ fia. Yewo susu me nye be niawo ge miala madze dzi o, manyo gbeɖegbeɖe o hã. Míawo ŋutɔ me ma netrɔ yi aƒe me. Niawo ge miala fia, ɖekawɔwɔ, ŋutifafa, ya dzi me míele. Ahanonɔ neto te le dua me. Egbenono neto te le dua me. Hasiwɔwɔ neto te le dua me. Ŋgbea do ge miala fia kɔ, míedo ŋgbi ɖe nuwo katã dzi. Nuwo katã wɔ yi. Fia va gɔmea, etsie yi miava xɔ, meva yi agble, meva yi asi, ye woli hafi ʋuze ɖiɖi ma ɖe ne gbɔ ɖe miato me na wo. Yo tɔgbuiwo, mamawo, yo mialɔ gbe. Míaƒe ŋgɔtɔwo, ɔmawo, míedɔ nyuia? Yo. Gbɔdzitɔwo, Wodɔ. tɔgbuiawo, Woli. mamawo, Wodɔ. wodɔ nyuia? Míekpɔ wo. Míekpɔ woa? Míekpɔ wo. Míekpɔ wo. Míekpɔ woa? Wobe akpe na mi. Yoo. Akpe na mi. Yoo. Aɖi ʋɔ ɖi ga. Akpe, atse, atse. Ne miesia ne ɖo edua katã gbɔ, mía tɔgbuiwo, mía mamawo, dua katã nasi be míenu gɔme ze ge ta míayɔ gbea na mi. Ne míeyɔ gbea kɔ, mía gɔme ze ge, ame sia ame nanɔ to dzi tututu ɔsi loo. Ɖoɖoe na zi, nu sia nu nanɔ wɔwɔm ɖe ɖoɖo nu ɖoɖo nu. Ne ɖe yi ma, ne wu nu hafi bubu nagaga dze eme. Ta nyɔnuwo naɖo to nu ma nyuie. Akpe. Yo, míawo fiawo dzi fia, míaƒe aʋadada, míaƒe fiagãwo, míaƒe fiawo, mamawo, zikpuitɔwo, megbedawo, meɖo miese gbea, míesɔ hɛwo míeɖo miese gbea. Wobe ɖoɖoe ne zi ne ame sia ame nakpɔ nu yi wɔm wole. Akpe na mi míawo gbɔna dɔ ge. Gblɔ ge miala atsɔ ne miegbeawo ale miawo dɔe le ame sia ame ƒe anyimɔmlɔ me, edrɔ̃e kuku me nava dze ta miwo godzi gbɔ tsie miaxɔ. Miwo godzi gbɔ hae miaxɔe. Abe alea míewɔnɛ ene. Ya koe míegawɔ mee. Vovototo aɖeke mele eme o. Ta ame sia ame na ko dzi me. Egba nu yiwo dzɔdzɔ me doa ma míaɖi ɖa dzi me. Egba nu yiwo dzɔdzɔ me doa ma míaɖi ɖa. Ɖevi blanuiwo hã wole doa me yim. Míaɖe nuwo katã ɖe agba. Ale, miaxɔ loo. Hello. Yo. Amiga, ne si kɔa, ne ɖo mía tɔgbuiwo katã gbɔ. Be míeyɔ gbea na wo. Gbea míeyɔ no fia. Kafla kafla míenua wɔm fia. Nye ya nye ƒe me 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 mlɔ anyigba kpɔ. Mele dɔ ya me fia ƒe blatɔ̃ kple dzivɔ. Ye ya mele gbedododɔ ya me. Eya ta egbea míedo eme dɔ wɔm o. Ɖeko ali kliklikli ko atɔ. Nu ka ŋuti wo kukum ɖo? Mía ŋutɔwo míawo nu masɔmasɔ. Enu yi tututu nye nua mesɔsɔm o hafi egbea me dɔ wɔm o. Enɔ vie vevie. Egbea ya wɔ ge míagale hafi ame yi egbe ame yi wɔ ƒe trɔ ɖe ya eƒe hã edzi be yeado nu ado nu nyem. Be nu ka te megava ɖo hã. Evɔ fia me ɖo fia me vava na gate mo. Ne miese nua ke eya megadzi yi vava na me te ge o. Ya ta miekuku ɖe mu ne mia tɔgbuiwo be nyateƒe vevesese le wo katã wo me ɖe wo nɔewo ŋu gake menya gbɔgblɔm o. Azã míeɖuɖu ge fia azã fi yiwo azã ɖum la, fi ma wowɔ azãwo kpekpe lena. Azãwo kpekpe ya ze keke gɛ dzi wowɔwɔm. Kotoku hã ze keke gɛ dzi míewɔwɔm. Ame yiwo le be míakpe ega yi dɔwɔ ge afiawo ŋuti. Fi ke míekpɔ ga le. Nu ke wònye zɔzɔ me. Wɔa ne li se kɔ ne gake vi le ame aɖe si ko na wɔ ye ko ava xɔe si kɔkɔ zui. Me yiwo nu ma no zuzɔ. Nu ma nɔ vie vevie. Ema ne nye nua ne ya ma tia mo. Ema nye nua. Nu ya wowɔ ƒe ya me ya me ga nyo kura o ɖeviwo ɔzã fia be yewo le ta dem. Ne fia ɖe te menyɔ ɖeviwo nyi ge du se. Nu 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 ka tae? Woaƒo wo fofo fia kɔ sɔ de gbe. Ele sem nenema. Nu bu nu tso nu yi vɛ wɔwɔ nu yi gbeɖe. Nu tso nu yi vɛ wɔwɔ nu yi vɛ. Egbe ne ƒo nya ma, egbe ne ƒo nya ma, egbe ne ƒo nya ma. Egbe ne ƒoe, egbe ne ƒoe. Nu ma ma ke wogalɔ me nu ƒo ma kpɔ o. Mi wo nye zɔzɔ ma menya gblɔm na mi o. Fifia hã míeɖo afi aɖe, tsiƒola aɖe, tsiƒoɖitɔwo gblɔ nya aɖe be efiawo nese dumegãwo gbe. Meka woase woase yewo yewo hã yewo gbe. Woase efiawo ƒe gbe. Gbotaɖowo nakpe ɖe eŋu. Memawɔ wotana nu ƒuƒu. Wotsɔ nu yewo kple. me ko yewoanɔ yiyim. Gake ŋɔtinu nya kpɔm ne mi katã míawo ŋɔtinu menya kpɔm ne mía nɔewo o. Ŋke nu ma hem vɛ. Ne mi ye gblɔ ga enya enya medzena gbeɖegbeɖe o. Ege ƒuƒlu ko nye mi nɔ dodom. Ya ta nu ma nɔ vie vevie. Egbana se ma, gbana se ma ne ge ɖe gbea me. Enye nua ne ya amatsia me. Eya amatsia me o. Ate gba kɔ. Nyateƒe enye gbɔgbɔtsike tsi mía ame aɖewo ƒo. Míagblẽ dem kpa. Nu yiwo nɔ zɔzɔ ma, ne be yeadzɔ kɔ. Ne dumeviwo ƒu tata ŋu, egblɔ ne dumegãwo, ehlɔ̃wo tatɔwo, wo ya kpo tɔgbuiwo kɔ. Ya ko kpatakpata ko ya ko ka du fa. Nu ka du fa. Nu ma ke ne mí zɔzɔ ge kɔ. Ya ko wole afɔa. Fifia nu ma megali o. Enu ke hã ne bokɔwo za agba ke hã zu fatsi me. Ne ke ke gokpo gome hã amewo wɔnɛ wobe gare gare gare. Figbe ɖe gakotoku azo yi ge. Ya ta ɖe ame no ƒe goa menyanya mu go. Nu ya menyɔ míetrɔ gbe ɖe dze gba eve veve sese hem vɛ. Nu ve vuyem vevie be ao. Fifia míwo fia wova tso wo do na ɖevi suewo sɔ ko va sɔ etso wo do nane tɔe le mía ɖeviwo ŋkume nu ma nyɔe enɔ vuyem vevie. Míetu gbe ɖe dzi. Egbe ne xo ma, egbe ne xoe, egbe ne xoe. Ya ta meʋɔ ʋu menyawo nu ɖeka ɖeka ɖeka. Heya meʋu fia medi be masi ɖe ge ŋuti míakɔe do ɖe mía tɔgbui gãwo gbɔ woadze gɔme. Efui tututu kpem wo la ne wogblɔe. Me ne wogblɔe wotsɔ to nane kɔ wòatsi dzo vie kɔ. Ne woa ne wosi wo kɔ woana gblɔe ba nu ma eva ɖo ye gbɔ gake ye megblɔe le tɔgbui o. Ema ye mawɔe nyui o. Ema wɔ mi la eviem. Ema wɔ ma wɔ ma wɔ eviem. Esia ko míanɔ nya ɖeka ŋgbi gblɔ me. Ta metɔ ɖe afi ma ɖeka gbɔ. Tɔgbuiwo tsa mi na asi ne mía tɔgbuiwo. Yo, míaƒe awɔme fia, míaƒe aʋaɖaɖa, míaƒe fia gãwo, mamawo, míakple miese gbea. Fifia, mía gɔme se ge, nu ya, xɔtɔe ƒua ze dzi hafi wowu afi nɛ. Ya ta ele mía tɔgbuiwo gbɔ. Ne ame yi ʋɔʋu ge nua, ʋɔʋuvɔ nu míase loo. Tsa mi na asi ne tɔgbuiwo. Tsa mi na asi na wo. Medɔ go na ŋlɔ kpɔtablatɔvɔ ada ne nye fiawo, nye fia nyɔnuwo, dumeviwo kple ame bubuwo katã. Egba nye ŋkeke aɖe tɔgbi na mí aŋlɔ dukɔmeviwo. Nu yi ke ko fu ɖem na mí nye be ɖe hã ɖeka mawɔmawɔa aƒetɔ mo ɖe aŋlɔwo domea, eya koe nye vevesese nam. Mía tɔgbuiwo ɖewo wɔ ɖeka, woƒe nya ame aɖeke meseni o. Aŋlɔ dukɔme nya medona go. Egbea míaƒe ɖekakpuiwo tso fia nyawo va da ɖe intanɛti dzi. Fia nya aŋlɔ fia nya ɖe intanɛti dzi wogbɔ nɛ lena. Nu ma nye vevesese aɖe tɔgbi nam. Ebe nye nua gãwo mo, gãwo mo, ɖe vevie totototɔe ma. Ɖekawɔwɔ le aŋlɔ ma ye nye nye taɖodzinu. Leke míawɔ ɖeka míatsɔ bubu ne mía ŋgɔnɔlawo be le mía tɔgbuiwo nɔ gbe le aŋlɔnyigba dzi tsã wòaganɔ nenema gba. Egba nu yiwo katã kpɔm míele ɖea, menya kpɔkpɔm kura, menya sesem hã o. Mía viwo me nuteƒe wɔm o. Ema nye Ebe nye nua vevesese gã nam. tɔtɔtɔtɔe ma, enu be gã ma. Ema nye wòyi ɖe ama tsia me. Egbe ne ƒoe na mí. Fifia ma hadzi gada ʋadada. Ne nya le sia, wògblɔe ne gbe na se, wòada ŋlɔ dukɔ gbɔ loo. Ebe nye nua gã ma loo. Egbe ne ƒoe na mí. Yoo, medo ago o. Megado ago ake. Gbedziglã. Egbe egbedziglã tɔ. Miele gbadzia? Wole gbadzi. Mele tsitre ɖe afi ya afia dɔme ɖo nye vem aleke gbegbe. Emae nye nua gawo mo. Dɔme nye vem ye maɖe nu yiwo katã le didi nama maɖi magblɔ. Emae nye nua gawo, emae nua gawo tɔgbi. Kɔnu vevi ya wɔm míele egbea le afia si ke nye nugbidodoa, nane tae mía tɔgbuiwo wɔe be ne eƒea yina nuwugea, míado nugbi. Ne míakɔ he ɖeka wɔwɔ ade mía nɔewo dome. Nɔvi kple nɔvi, ame kple srɔ̃, amedzrowo katã wona dzre. Ye mía tɔgbuiwo wonya be nu ya ate ŋu adzɔ le mía de. Aŋlɔ gbɔtagblatɔ ƒe ɔda me. Nu ma tae wowɔe be ne eƒea yina nuwugea, míado nugbi akɔ he ɖekawɔwɔ ade mía dome. Gake ɖekawɔwɔ ya megege ɖe mía dome oa, ye nye nu yi nye dzikua nam medo dziku. Gbedziglãwo. Egbedziglãwo tɔ. Nenye nugbi. Ebe yi nua gãwo, ebe yi nua gãwo. Nege ɖe amatsia me. Ene egbe xoe. Ee. Egbe na xoe. Gbedziglã. Egbedziglãwo le te ŋu. Mía tɔgbui gã, tɔgbui sue, egblɔe be mía viawo fifia hã wogame nugbe wɔm o. Wogatetem ɖe ame tsitsiwo ŋu o. Ne nane fu ɖem na wo, woado to ɖe ame tsitsiawo gbɔ. Ne dzɔ koa, ke wo ŋkume kpɔm ne fiawo. Nu ma enye nane si ke dɔme vem nam aleke gbegbe be miaxɔe ada ame. Eme nua gãwo, eme nua gãwo. Ye ma. Medzidzi oa. Egbɔ xɔm na mi. Mesi le mɔ dzi. Míaƒe sɔhɛwo gbɔgblɔm be eƒea ma míeke du fã o, míekplɔ ƒe o. Gake míeva de ʋu se. Ebe nye nua gã tɔtɔtɔtɔ. Ne monya oa, yi ta eme be mogatsetsem ɖe ame tsitsiwo ŋu o. Ne afi aɖe wònye hã, míaƒo nyikɔ ɖe ame mawo dzi. Egɔme nye be, wote ɖe tsitsiawo ŋua, wote ɖe bokɔwo ŋua, wobia wo be ɖe woke du fã alo moke du fã hafi wova nya ma gblɔma? Wobia wo be wokplɔ faa hafi ekɔ nya ma da ɖe mɔ dzi gbɔgblɔma? Ame aɖewo le tɔ godo gbɔgblɔm nenemae. Ne mienya oa, mibia. Miganye dugbalawo o. Ne wɔ kɔa, ke eva wɔ be efiawo ɖe ɖo menye woƒe mia tso ɖusi ŋu o. Evɔ sɔhɛawoe nye míaƒe afɔwo, woawoe kpekpe ge ɖe mía ŋu, woate ɖe mía ŋu, míaƒu tata ŋu kpli wo be míakɔ kplɔ doae. Ne míetee doa kplɔm ɔ, miaƒe ŋukpe wònye. Miaƒe ŋukpe wònye. Egɔme nye be miawoe ne míemɔ tama emɔ gɔglɔma, miawoe ayɔ mi agblɔ na mi be tɔgbui emɔ ya tam ne la eglɔ. Ebe nua gãwo, ebe nua gãwo, ebe nua gãwo. Egbe ne wo na mi. Gɔglɔm ewoe gblɔ ge be emɔ ya tam ye la eglɔ. Gake ne miawo mieyi emɔwo dzi heva gblɔm ne xexeame katã nɔ se ɖi egbɔnye mi dzi be du gblẽm yele, dume gblẽm yele gake ye ŋutɔ ƒe mi fi ŋu ko gblẽm wole. Ye wɔm miele. Ebe nye nua gãwo, ebe nua gãwo, egbedziglɔ, egbe ne ƒoe na mi. Ɖe nye ŋu Ye ɖe amatsia me. dɔme na mi nye be medzi be míaƒe sɔhɛwo kple fiawo míwɔ ɖeka. Ne ɖekawɔwɔ kple ŋgɔyiyi nava ne aŋlɔ dukɔ. Ame aɖeke meganye emɔxenu ade dzre tɔgbawo kple tɔgbiawo kple sɔhɛwo dome o. Ye sɔhɛwo natsi tre ɖe efiawo ŋu o. Nu ma nye nane edɔme vem nam aleke gbegbe. Eme yi nua gãwo, eme nɔ nua gãwo, egbe ne ƒoe na mi. Nenye nu ya. Nenye nua ne yi ɖe amatsia me. Ne yi ɖe amatsia me. Nenema kee medzi be magblɔ be mía fiawo le aŋlɔ ma. Ne meda le akpɔ míewu alɔfa ɖeka. Egbea ye nye nugbidogbe. Tso eƒe ya va yi va ge ɖe eƒe ya mea, míaƒe nya yiwo le court, edzrewɔwɔ yiwo le mía dome wo sugbɔ aleke gbegbe. Egbea nye ŋkeke tɔxɛ aɖe míado go le afia. Eme nye nua gãwo, egbe ƒoe na mi. Míado nugbi nɔvi. Nye wɔ ne ge ɖe amatsia me egbe ne ƒoe na mi. Teƒe dzi na fa. Enɔvia ƒe nu vɔ̃ aki. Ne wò hã nàko nɔviwo ƒe nu vɔ̃ aki. Gake míekpe ame aɖewo gale aƒeme vevesese le me ɖe wo nɔviwo ŋu meva afia o. Ame ɖe nye wɔ ɖe ne yi ɖe amatsia me egbe ne ƒoe na mi. Ne nye amatsi Egbe ne ne nye ƒoe. nu Egbe ne ge ɖe amatsia me. Míawɔ ɖeka. Evɔ nu ye dɔme vem na mi nye be mía katã efia ɖewo gba gbɔgblɔm be yewo menye aŋlɔ o. Gake mía katã zɔ aduadu tso ŋɔtsi. Loko la loko míesugbɔ míete teƒe ɖeka nɔ go ta míekaka. Míegbe ɖeka dom. Mía katã akplã ko ɖum míele. Míefe tritetsia ɖum. Míewɔ kplawo ɖum. Ɖe sia ɖe. Ebe nye nua gãwo, ebe nye nua gãwo ɖeka egbe ne ƒoe na mi. Ɖokuisitɔ Egbe le dzidzi tɔ nu. nana be ame aɖewo be woanye aŋlɔwo o. Nu ma dɔme vem nam aleke gbegbe. Ebe nye nua gãwo, ebe nye nua gãwo, egbe ne ƒoe na mi, egbe le tɔ nu. Ŋusẽ ɖeka Egbe ne ƒoe na mi loo. Ɖeka wɔwɔ ne va. Ŋusẽ ɖeka wɔwɔm wòle. Ne míekaka ɖe xexeame katã ɖi, fi ke míaƒe ŋusẽwo le. Fi ke míaƒe ŋusẽwo le. Ale be aŋlɔ ya nye nu vɔvɔ̃a ekpa megava nye nu vɔvɔ̃ na mi o. Ebe nua gãwo tɔtɔ egbe ne ƒoe na mi. Míatɔwo Egbe ne ƒoe. Ebe nye nua gãwo. Ebe nye nua gãwo tɔtɔtɔtɔ. Enya enya tse mɔ tɔ fifia. Edɔme vem nam aleke gbegbe. Nenye eŋuia gbedziglã Egbe ne ƒoe. Egbedziglã tɔ nu. ne wòage ɖe Egbe ne ƒoe na mi. egbe ne ƒoe. Eƒe ya ma egbe ne si gbedziglã ne si ne wòyi ɖe gbe gbɔ be eƒe ya Egbe le ma te ŋui o. enu geɖe dzɔ ɖe mía dzi abe aŋlɔwo ene kple Ghana dukɔ metɔwo ene. Eku ƒo xlã mí aleke gbegbe. Ekunyawo va sugbɔ. Míenya ɖewo ekɔɖuɖui o alo agbɔ yi míedze tɔgbawo dzi o. Awo egbe Egbedziglã tɔ. míedzi be ɖi Egbe le te ŋu. egbe ne wu ku dzo mía ŋu eku agbɔsu makpã. Ta egbe ne xoe ne xɔ gbe na mi ekudzua esugbɔ kpa. Ebe nua gãwo o, ebe nua gãwo egbe ne xoe na mi. Ee, ne míeda agblea, míkpo ta nɛ. Egbe ne xoe. Ne míeyi tɔƒoa, míakpɔ ŋdonuiwo agbɔ va aƒeme. Vevitɔ hã, mía srɔ̃wo ne lé be na mí. Míawoe li woli. Ebe nye ŋlɔ ne yina matsia me. Malé be na Egbe mí ne ko xoe míawo hã míabe leke Egbe na ne wo xoe. loo. Egbe ne xoe. Egbe ne xoe na mí. Egbe ne xoe Medzi na mí. Ebe nye eha nua ɖe gãwo. Ebe nye nua tɔgbezewo gãwo. meda akpe na mi. Oo, miese gbea. Yoo. Tɔgbi Zawu. Ya. Medɔ go zi gbɔ zi etɔ̃ ɖe etɔgbui gbɔdzɔ ɖusi fiagã ƒe ŋkɔme. Ebe nye tɔgbui axɔlu evelia manɔe mafɔkpa me ŋdi ye ne maƒo nu ɖe mía ɖusi ʋalɔgo katã ŋuti. Tɔgbui gbɔgblɔm be aʋadada tɔ si enya keke efu ɖe na ya tɔ si nyateƒe enye be awɔmefia enye mi katã mía dzila. Yi awɔmefia edo efia ɖewo ɖe dzi le aŋlɔ dukɔ me wonye fiagã. Ko ame mawo gbɔgblɔm bena ya yiwo la ya yiwo megale aŋlɔwo te o. Afi ke enya ma tso. Enya ma ɖe enye tamebubu ni. Evi ŋutɔ tena miakɔe ne gbea Ebe nɔ nua gãwo. Ebe nua gãwo egbe ne xoe na mi. Enua gãwo Tɔgbui ma. gbɔgblɔm be ale edua na nyɔ yita ko nɔnɔme mɔwo ŋutilã do bɔ na fiawo na ade ŋgɔgbɔ sugbɔ labe ebuawo la wobe paramount chief va sugbɔ. Mixɔ míatɔ ŋusẽ le mía ŋuti be mixɔ míatɔwo na sugbɔ kple susu bena ne xexea me alo Ghana ƒe ŋunyonamewo gbɔna ɖe wɔtame ɖe miɔ mía ŋu miɔ míakpɔ gogome me gake emiɔ ŋutɔ míeva trɔ zu emɔxenu ne mía nɔviwo. Tɔgbui egbe ne xɔ nya ma na mi. Egbe gbe xoe egbe. Ebe nye nua gãwo. Ebe nye nua gãwo egbewo ne xɔ na mi. Ye tɔgbui gagbɔgblɔm be nane gafu ɖe ne nye be míaŋlɔwo katã la míenya be egbea ye míedona ŋgbi, egbea ye míewɔna ɖeka, ye míekpɔna dzidzɔ. Le wòhiã bena ne abe wɔm wogaklã o wòfia be wɔmava fia godzi o. Me ŋu ƒom míama safowo tɔm. Ke mía fiawo ɖe miawo ɖe le woto le wodo edza na mi gbɔ fi mi katã mi va fia. Awo. Kuku ɖe ɖe mi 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 nɔ bɔ dzi kpɔm ne mía nɔnɔewo kple susu be míata yi ɖe ŋgɔgbe. Ŋgɔgbe ko bia míele. Míegbɔgblɔ míagayi ɖe megbe le egbea me o labe fifia eŋuwo ke. Eŋu ya ke ɖe. Ŋgɔgbe yi ƒe ŋue ke. Ta tɔgbui bena egbe ne xoe na mi nenye ŋuwɔ ne yi ɖe me loo. Enua gãwoe ma. Enua gãwoe ma. Tɔgbui gagbɔgblɔm be megbe tsitsi ne míaŋlɔwo la egagbɔ sumfua kpã. Egbea la ye gakpɔ de gade dzesi nane be míetsi megbe le míame kɔnuwo gake hã nenye ŋuwɔ ne yi ɖe me loo. Ebe nye nua gãwo. Mía fiawo ɖe ne wokpe mí la míegatsotsom o. Tɔgbui be menye ŋke nye mɔxenu ne ŋma o. Nenye hã nenye ŋu nye ɖe ne yi ɖe amatsia me ne mi katã míatso ne woyɔ mí kɔ ɖe míatso. Tɔgbui etsi megaxoxo nye kpo ŋuti ƒe zã gake me tɔgbui gbɔdzɔ mekpe ge ɖe afi aɖeke kɔtsi megbe le ŋuti o. Ke ma nenye ŋu mía ɖeviwo míamewo le fiagblea me ɖe míasrɔ̃ nenye ŋuwɔ ne yi ɖe amatsia me. Ebe nye nua gãwo loo. Eye edɔ ɖe gagbɔna va na mí le keta wobe wodo habɔ na mí. Tɔgbui gbɔgblɔm bena mi ka ɖeviwo gbe be yewo mo suku de go ɖe. Ye gbɔgblɔm bena wo dzinu lé be na wo ne Woana wonye suku ƒe nu vavã. Ne wonyɔ, ne edɔ ya va, wo, edɔ ya va la, ame bubuwo gagbɔna dɔ ya xɔ ge awɔ le mía si. Ke fi ke mía viwo yi ge? Ta ne enye vevesese na ye ŋutɔ. Ta ne nye ŋuwò ne yi ɖe amatsia me. Enua gãwo ma, enua gãwo. Fifia egbe barabara nono koe va sugbɔ yi ke nye fuɖeɖe na yeƒe susu. Ta nenye be nanee nye nu ma efu ɖe ŋu ɖee, tɔgbui gbe ne xɔe ne wòage ɖe ame me ne edua me nafa mía nɔ loo, tɔgbui ƒe gbe nye ma. Tɔgbui be yeɖe tsi de tɔgbui tame klo, enya le sia wòtsɔ aɖo. Oh, ao, e, tɔgbui zewu eye tɔgbui be yeɖe tsi ɖi ta etsi woɖe ɖia, ye ŋutɔ na tutu ŋuti eɖokui ŋuti loo, egbe le mía si ma. Egbe dziglawo miele afi ma? Menyi ba ne míaƒe awɔmefia, míaƒe aŋlɔ ƒe aʋadada kple tɔgbuigãwo katã. Gbedziglawo ne miesia, miesi woaɖo gbe gbɔ. Egbe le te ŋu. Be enua vɔ̃ɖitɔ ya va dɔme na veviea, gbe ne si. Domeʋalɔgoa si ke nye tɔgbui Zewu menye wo kplɔla, egbe he wode asi na be makɔ ne gbea, egbedziglãwo mino to dzi ne miaxɔe ne egbea. Ya ɖusiʋalɔgo gblo egbe vɔ̃ no nya, makɔe tso afima le. Egbea ene to ekɔna ɖe sia ɖe dzia, eɖe viviwo kpɔ ge wolé gbe ɖe nu. Etsa gbe nono ya kura mehewo ke dze aglã nenema be yewoano gbe hã, gbe vɔ̃. Ɖewo bena, ɖewo bena hafi te nɔ nu baɖabaɖa yewo wɔm gake gbea egbe vɔ̃ nonoa va zu atsyɔ̃nu. Ɖeviwo le seɖeke dzi afi sia afi egbe vɔ̃ nom. Eya edɔme vem na karikari nenye nua nege ɖe amatsia me. Enya ma be magayi dzia, yɔ fi ke dɔmea vem. Ye ɖusiʋalɔgo gblɔea, enya dada le ma ye ma, fifi le fia, míaƒe ta fafa ge. Edɔe ma gbɔna, habɔ, míexɔe dzi se kokoko be habɔ, e míagbɔ ɖo ge afia. Edɔwɔla geɖewo dzi ge wole woawɔ dɔ. Eyi ke tɔgbuiwo tɔ ƒom be ɖe habɔ megava vɔ va ko edɔwɔlawo tso gbedzi o. E mekawoe le mía si afia ne míebe míakɔ ne wonye dɔwɔlawo, ameawo yiwo gbe vɔ̃ nom, womo dɔ ɖeke srɔ̃m ale be ne dɔ dze toa, woate ŋu lé woƒe alɔtsinu akɔ yi be dɔ yi wodɔ o. Ema enye nu yi ke dɔme vem na ame ale gbegbe. Egbevi ɖeviwo lia woƒe dzidzi koe nye ma be woakpɔ wo le siɖeke dzi. Tɔgbi dzina nenamee, tɔgbi dzina nenamee. Gbeyigbe mete dzinɛ o kɔ edze agɔ le edzi. Eva dɔme na ame ale gbegbe. Gbe ne xɔe. Ene etɔgbi dzina nenamee ɣesiaɣi ko tɔgbiawo le edzi be yewoadze ɖeviawo nu. Ehe nua dzim no edzi edzia eva zu be míawo boŋue ma va wo domi gblẽm. Elabe edze be asiwo nu woabu tame adzi dɔ awɔ, dɔwɔɖuia nano wo si ale be tsɔme nanyo na wo. Gake eva dzedzem abe mía viwo ƒe tsɔme gbegblẽm, edɔme vem na ta egbe dziglã mi xɔe ne egbe naxɔ. Akpa ke gale eme enye edzivaname. Míaƒe sedzikpɔlawo le dua me, kpovitɔwo le dua me, tɔgbuiwo le dua me, ame vovovowo le dua me. Nu ka ƒe nuwɔnae wònye nenema be mímate ŋu aɖe ɖeviwo ɖa le kpɔdomeawo dzudzɔ nu yawo wɔwɔ o? Kpovitɔwo aku ʋu ava kɔ to ɖeviawo nu mɔnu ke gade wo hã o, ɖo asi na wo nɔewo. Eyawo katã dɔme vem nam ale gbegbe. Ewɔ me yedi be yeage ɖe eme fũu kɔ ezu agɔdzela. Eyawo katã nenye nuɔ nege ɖe amatsia me. Eye be nye nua gãwo ma, eye nua gãwo. Ɖeviawo no lé be ne wo ɖokui ne etsɔ me ne aŋlɔ. Eye magakɔ kpuia ye nye ma be ele gaƒoƒo ya me alo kɔsiɖa yiwo mea, amewo wɔwɔm kple konyifafa. Hogbeza ɖe ala woɖu nɛ ya? Hogbeza la ko yewoɖu nɛ ya? Hogbeza ala ko yewoɖu nɛ ya? Enua ɖewo dɔme vem ne nyanya le gbegbe. Enua gãwo mɔ, enua gãwo mɔ. Enua edɔme vem nam ale gbegbe. Sɔhɛawo alo dumeviawo gɔmesese ma nedze be ɖe aŋlɔ doa ɖe menye ame ɖeka aɖeke tɔe o. Menye tɔgbui ɖeka aɖeke ƒe edui o. Negblẽa, egblẽ ɖe ta dzi ne mía katã. Azã mí katã ɖe míeƒu ƒo ge ɖe tsɔ mí na no me. Wo hã koxee do ɖa, wo hã yi ale, yi ale. Gake ame aɖewo anɔ anyi ko anɔ fɔ tem ɖe to be nua negblẽ ne yewoata do nu ɖe ame aɖewo gbɔ, yewoata yɔ ame yiwo be alea ko wònɔnɛ he, ale ko wònɔnɛ. Vɔ wo ŋutɔwo nu ka wɔm wole? Eya nye nu yi ke dɔme vem nam ale gbegbe. Tagbe ne ƒoe, gbedziglãwo mixoe miakɔ ɖe gbe. Ɣemaɣi nɔnɔ gãwo, ɣemaɣi nɔnɔ gãwo. Míaƒe aʋadada gblɔe fia be ne nèkpɔ be aɖe alo nane wòdze be woayi dzi ye meyi dzi o ye wɔ abe dumevi nènya alo nèkpɔe ɖe le bubuteƒe ɖe, ete ɖe tɔgbui aɖe ŋu ne nàbia ne wòaha gblɔ no be wò nu maɖo tsi yewo gbɔ alo nu ma yewo wɔe ɖe mesi ɔ, ke fi yi ke ko nukpoli na yi dzi la ye koe. Edu gbagbã ƒe azɔlizɔzɔwoe yawo. Edɔ me vem nam ale gbegbe. Nenye nuɔ, neyra amatsia me. Eme nua gãwo, ebe nua gãwo. Ne míeyina du fã ka ge? Edu fã menye aŋlɔ gã fã gblɔm míele o. Aŋlɔ duta blatɔ vɔ dea ƒe du fãe míekana. Gake ne ekpo du fã ka ƒe le afiya, eɖo efia ɖeka, eve, tɔ̃ yi koe nɔna afiya. Evɔ aŋlɔ duta blatɔ vɔ dea ƒe edu fã ka míele? Dumeviawo katã woƒe du fã ka mee míele? Míakpɔ be nu kawoe nye mɔxenu ne dua be dua metsitsim o, gake mewo kpɔ ge o. Eye wowɔ vɔ. Ame aɖee mekpɔ naneke teƒe o, ke emɔ dzi wòado ɖo abe ɖee ƒe ya me hã moke du fã o, gake wɔ zã ɖum. Medugbalẽawo ya ɔ? Ame nua gãwo loo. Ameawo katã nenye nua ne yi ɖe amatsia me. Eye míkpe asi ɖe mía nɔewo ŋu ne míako du ya do ɖe ŋgɔgbe be ɖe etsɔ ɖe dzidzɔ nano mía si. Nyemaƒo nu fũ o. Me ekɔ ge ne míaƒe emia fiagã heyiwo katã yi hã kpɔ ɔkɔe kpe ɖe enu. Etso eƒua me gbɔ. Eƒu me nu yi wòkɔ vɛ do ɖa mía agblɔ. Agbotaɖoawo hã, ok. Agbotaɖoawoa, mako ɖeka nɔ gbedziglã mi le afi ma. Gbedziglã li. Ami xoe ne miakɔ ne egbea. Gbedziglãwo. Gbedziglãwo tɔ. Ao, gbedziglãwo dɔlɔ. Gbedziglãwo tɔ. Gbedziglãwo. Gbedziglãwo tɔ. Gbedziglãwo le te ŋu. Aleke wòdzɔ ye? Ayo, ke matɔ se miaɖo nuwo ɖo vɔ. Míeɖoe ɖo vɔ. Ayo. Eye ewɔ abe masɔmasɔ vi sue aɖe hã vavam. Etsi ke dɔme vem nam. Egbe ne gbedziglãwo si woakɔ ne gbea. Eme nua gã loo. Efia gblẽ me ŋutɔŋutɔ fia ɖo ko egɔmesesea va yiyim ko be ame yi hã nekpɔ be eye koe nye gã. Egãnyenye va le vevia wu dɔ ya wode asi na mí be míwɔ. Ale be nu ma edɔ me vem nam ale gbegbe. Enua gãwo ma. Le susu ma ta ye wɔe be míaƒe agbotaɖoawo hã Ye wònye be bubu ma meva dzedze na woa, ye wo gbagba dzem be nu yewo yewoazɔ be tɔgbuiwo. Gake le nyateƒe mea, le fiagble mea, mía tɔgbuia wɔ ɖoɖo nu katã ɖe enɔƒe enɔƒe. Agbotaɖoa woawoe nye ŋgɔgbea ne efiawo. Teƒe vevie wònye le wo si. Ta ne wogayɔ wo be fiawo hã, wo hã woƒe title ma be agbotaɖoa. Ne fia meli o, efia nado dɔe be ne wò dɔ ya ɖe ye teƒe. Woƒe ŋkɔ mata nye tɔgbui o. Wo hã woƒe title ye nye ŋka agbotaɖoa. Agbotaɖoa. Agbotaɖoa ŋkɔ ma míefia be ele gblɔ dumeviawo na si eme na ŋkɔ na wo be agbotaɖoa le fiaƒe me, le fiagble me katakata. Ne tɔgbui meli o, agbotaɖoa li. Ye nye sese ma agbotaɖoa ye nye ŋka the vice kpeɖeŋutɔ. President lia eƒe kpeɖeŋutɔe li. Eƒe kpeɖeŋutɔ li gake mete ŋkɔ tsɔ ge be president o. Ŋkɔ hã wotsɔ nɛ be vice kɔ. Enye vice yi lé ge wɔla ɖe asi. Menye kokoko be woaxɔ ŋkɔ be president loo hafi ate awu dɔdeasi ya wokɔ na wo. Ta xema edɔme vena be gɔmesese ya mevavam na wo nyuie o. Egbe ne xoe. Gake Heya gadɔme vem na ame ya be edomeviawo gɔmesese aɖee mevavam na gbɔtaɖoawo hã o, yi ta wotsɔm abe wo yewo tsɔ gblɔe ta me heya atogbɔ be aʋadada ƒo nu va yi o. Gake megakɔm na dada be ɖe edziedzi ɖe míewɔ takpekpe tɔxɛ aɖe si ke afia nu yewo tutututu le fia na ame sia ame nase ewɔƒe ale be dzi nanɔ dziteƒe na ame sia ame ne dɔ yi wòdze be míawɔ awɔe wòadze fia to adze ga to. Tame koe ne míaƒe mia fiagã tɔgbui tameklo. Eme nua gãwo, eme nua gãwo. Míaƒe awɔmefia bubutɔ, míaƒe aʋadada, míaƒe aŋlɔ ɖufi ɖusi fiagã, ɖufiagãwo, efiawo, dumegãwo, mamawo, ɖuadza, egbea eya nyui aɖe ƒoƒom. Eya eƒoƒom ɖe evivim nam ko. Ye mexɔ se mexɔ se ɖe edzi be ɖe kɔ yi ŋgɔ mía aŋlɔ míaɖo ŋku dzi be mía katã ame ɖekawo míenye. Egbe nesi be ɖe. Egbe le to dzi. Ne nɔvi tsitsia nɔvi tsi nɔvi atsi ebɔa meɖo ŋe o. Nɔviwo wɔna dzre. Edzɔna gbesiagbe. Gake ne nane dzɔa, enu ko wokɔ gblɔnɛ. Míanɔ anyi abe nɔviwo ene, míagblɔe ne wòadzɔ. Egaŋeŋe ge, gake míegadzɔ ge. Ne nenye nua nege ɖe amatsia me. Ebe yi nua gãwo, ebe yi nua gãwo. Enya ɖeka hã medzi be magblɔ be ɖe xoxoa ŋu ɖe yewo gbina yeyea ɖo. Eyi míetso nɔtsie ʋu keke va ɖo afia godzia, míabe awɔ me ye kplɔ mi. Eme be awɔ ma, megbɔgblɔm be ɖe míabe ŋgɔnɔla awɔmefia bubunatɔ ye kplɔ mi. Gake kpe ɖe míabe awɔmefia ŋua le megbe ne ya ye nye míabe ɖusifiagã, aʋadada kple miafiagã. Ye nye xoxoa. Awɔ. Ye nye xoxoa. Xoxoe ya gblɔ me la, enu geɖewo dzɔdzɔm le aŋlɔ me. Ame aɖewo yɔ be Paramount o, meyɔe be Paramount o. Mebe ɖe xoxoa ŋu ɖe ye míagbi yeyea ɖo. Medzre nya wònye o. Ne gɔmesese mele ŋu o, nɔviwo ɖeko wonɔna anyi agblɔe ne wòanyo. Ne mía fiawo gɔmesese mele mía dome oa, ŋgɔ yi mevava ge ne aŋlɔ dua o. Ke aŋlɔ dua ɖeko wòatsi megbe. Amewo le edua me edɔ dzim. Amewo le dua me nuɖuɖu mele wo si o. Amewo le dua me ɖeviwo wole fukpekpe me. Ne woɖo mí fia, míabe dɔwɔnawoe nye be ɖe míanɔ dɔ wɔm na wo. Nu sia nu míawɔ ɖeviwo, dumeviwo nanɔ tame na mí. Wobe sukudede, wobe dedienɔnɔ naka mí. Masɔmasɔ ɖe mekplɔna du o. Mi mayi ŋgɔ kple nu. Nenye nua ɖe nege ɖe amatsia me. Enua gãwo Akpe na mi ma, katã. enua gãwo ma, enua gãwo ma, egbe ne ƒoe na mí. Tsami gã aɖe le afi ma. Ne sia ne ɖo míawo gbotaɖowo gbɔ, wogbɔgblɔm be nya aɖe le yewo si, yewo hã yewoagblɔe. Nyemenya ame ke ŋgɔ nɔ gagblɔe na mí o. Agbotaɖoa me ke hã agbotaɖoa glo me ke tso nava ƒo maikia ne ne mía tututue le dzidzi nɔ naɖi agblɔ míase. Yo medɔ go na ŋlɔ gbɔtablatɔ vɔ dea ye megadɔ goa ke aŋlɔ be gbetɔ nye gbea. Enye agbotaɖoa golo me ke yi ke nye tɔgbui turɔbɔ etɔ̃lia ƒe agbotaɖu. Ale be enye tsiatre mia ŋkume afia. Enye nye agbalẽŋlɔla gã ne agbotaɖuawo le aŋlɔnyigba dzi. Tɔgbui zewo dzi ha de mi. Ale be meha nu ɖo ge gake meha lo wɔm ge mava kple tɔgbui nye o. Egbe ne si be mía agbotaɖoa dɔme nɔ mía vem ale gbegbe. Eme nɔ gãwo, eme nɔ gãwo. Enye yi be ne míaƒe fiawo etso aɖe nugbea, moɖo asi abɔta na mi o. Evɔ nɔ nye be gbalẽ va na wo, agbalẽ meva na na wo be tɔgbui kple eƒe agbotaɖoa o. Gake le ɖoɖo nua, wobe fia ɖeka meyia nugbe o. Yi ta wòdze be wòaklã agbotaɖoa, kɔ woklã agbotaɖoa na yi ɖe enua gbe. Nenye be míebe míawɔ nu ya ɖe fia, míalé ŋku ɖe nu ŋu le fia. Efiawo katã le afia ne míebia wo be woƒe agbotaɖowo ɖe hã amewo kpɔ ge o. Nu ma enɔ dɔme vem ne mía agbotaɖoa le gbegbe. Enua Be gãwo, míawo enua fiawo gãwo. ɖeko wotsɔna mía teza ko yia nugbe. Egbe na si wòade egbedziglawo ne si wòade gbe gbɔ. Egbe, egbe li, egbewo le te. Be ɖe, míenɔ anyi, wogblɔna be Congress of Chiefs. Mewobe Congress of Agbotaɖo o. Congress of Chiefs ma ne va yi, va yi la. Congress of Chiefs ma wòdze be ne tɔgbui yina wòaklẽ yiƒe agbotaɖoa, wokple agbotaɖoa nazɔ ke wole ve eyi ɖe nua gbe. Gake tɔgbuiwo ko dzona zã ko gblɔ yewo yi ɖe Congress of Chiefs yi ke be nyɔnufiawo le afi ma kɔ. Míawo fiawo kpɔna nyɔnufia mɔ gã tsɔ wu mía gbotaɖoawo. Xɔme nye gbɔ ne ma tsi Enɔ dɔme vem na mí. Enya be woƒe agbalẽ ŋlɔna na be dzɔ dzi na mí ko. Ta nu ma na dzudzɔ tso gbɔ dzi. Míwo gbe dze anyi. Míwo gbe dze anyi. Enua gawo. Enua gawo. Míegaɖe gblɔ na mi. Eyo, tsamia ɖe le afi ma. Ao. Míawo ŋgɔgbetɔ be yeagblɔ nya vevi aɖe nyigba nua yi ke nye nya aɖe nugblẽme doa ŋu gake efiawo ɖeko eŋu tom wogblɔm o yeaʋu goe loo míasi nɛ míasia míasia egbe nanɔ to dzi. Ago na ŋlɔ duta blatɔ vɔ de. Enye tɔgbi blanua, efiawo katã ƒe ŋgɔgbea, Atsiapim, Kubi, eha di second. Nane le dɔme vem nam. Egbea dze be maɖi ɖe go. Egbe na se lo. Egbe na no to dzi. Egbe le to dzi. Enya le nye be awɔ me fia. Eye wobe awɔ me fia kɔ. Awɔ me fiae. Edu he wònyi kple kpɔ hea maa, eli. Gake edua, edu tablatɔ vɔ da katã womebum o. Ne eɖo fia, enuwo ɖuna. Awɔ me fia li, aʋadada li. Nuhee nye nua ye awɔ me fia metso ɖeke mɔ ye nye be gbã. Efia dzɔgbe be nusianu yi ke me ke nu megblɔ yeawɔ ɖe edzi. Aʋadada hã be yeawɔ ɖe edzi. Wo ame eve hea, edua me wobum o. Kamatsotso awɔ me fia dzi. Ne wobe awɔ me fia me naneke wɔm ne yewoa, nya egbe na si be ate awɔe. Elabe eyi woɖoe fiae agble le tsi wòtsɔtsɔ ge atso gama atsɔ be ne nyigba nua. Ne ƒe trɔa, eva gadɔ maɖo ɖa be ne wogblɔe ɖa awɔ me fia be nyigba nua edzo ŋue ke. Leke yewoawɔ? Ke nye kɔmitiwo kple nye ŋgɔgbeawo wonɔ anyi. Enya kee magblɔ. Magblɔ ge be amesi ke ne wonɔ gblɔe na wɔmefia kple aʋadada, wòagblɔ na aʋalogoa ɖusi enyia be míayi takpekpe. Exɔa le afia eye ŋlɔ dua katã. Exɔa le afia eye nyigba va exɔ hea. Ye woxɔ nɛ hafi dutɔ kɔ nyigba ku agadzo ye miayɔ be agodzo mɔnua. Yewodzo yewo ya ɖo nɔƒe ɖe ekuta be yewotso dua ne nyigba. Exɔ ya ta ye wòdze be do ako nu si ke nye tovie mefɔ ŋlɔ dui hea ye wòdzo yi ɖe mafia dzido me kple batɔ. Afia ye tɔgbia ga hã kpɔea ye wòdzo ye wòva do ɖe gbenɔkɔƒe. Gbenɔkɔƒea wòdo ɖoa ye wòva do ɖe sokpoe. Sokpoe tso eme wòtsi teƒe. Nu ma ta ne mienya ne wobe aga wu dzea nanye be nane tae woame mawo wowɔ trɔ nu. Ne wowɔe vɔ ye nàzã gamɔ, nàzã ŋkɔ gale si gake nyigba nɔ nye nya ni. Ne gbɔ eye tɔgbie gbe kple aʋadetiwo wɔ nu hafi trɔ nu to kli kɔ ʋu keke va yi. Ne wowɔe vɔ ye nyigba ye wòtrɔ nuɔ ge ado xede nyuie ne ƒea. Numɔ Lo, womɔ. Egbe le to dzi hebe nye ŋlɔ ne yina matsia me. Ale be tɔgbie wɔ me fia ƒe agblea mekpɔe o. Ne wòayi ga ɖe ge atɔ be mía ƒe du li o. Numa enye gbe ƒe ahovi eƒo dua. Egba Ebe nye nua gãwo, ebe nye nua gãwo. Ta tɔgbuiawo me fia tso gbadzi, edumeviwo, efiawo, emegã megãwo, miazuzu eyɔyɔ. Menye ɖe wòxo ga be yeaɖu o. Motsɔ gblea nɛ o. Ne wòatsɔ vɛ, ne maxo ga ato tɔ nya kpli atsɔ na mi o. Ta aʋadada hã, nya mekpɔ tɔ o. Ta nu ya wɔ enu gblẽ medoa ŋu. Ne Ebe nye nua gãwo, ebe nye nua gãwo, egbe egbe ne ƒoe na mi. Etɔ̃liae nye be aʋadada kple awɔmefia ede bɔl wonyigblatɔwo be nu ke dzɔ yewo ziziawo womegayi wo kplɔm ɖo o gblɔe na wo. Nu ma egbe na si be nu ma enu gblẽm ale gbegbe te. Ebe nye nua gãwo, ebe nye nua gãwo, egbe ne ƒoe na mi. Meto ɖe afia etso gbadzia nyadzudzɔ wo me. Ebe nye nua, ne nye nua ne yi ɖe amatsia me. Akpe no, akpe no. Eyo. Mianɔ to dzi be enya vevi aɖe li nyigba nɔ tɔ si fia. Ee, enyo, míexɔe. Gake wo dɔ wònye be afi ke nuawo yi. Ne tɔgbui ku drɔ̃e, trɔ̃nɔwoe nɔ ŋu hafi dumegãwo vana, hafi fiawo kple gbotaɖowo vana. Fi ke dumegãwo le ne du ya fia? Fi ke trɔ̃nuwo le ne du ya fia? Enye tɔgbuiwo ƒe dzi ƒe dzidzia. Ne menye wo dzidzia o ke ne woƒo nuƒo aɖe toe le míawɔ akpo trɔ̃nuwo woanye ɖaŋudela nɛ. Dumegãwo nanɔ ŋu kɔ kpɔ dzidzɔ woaƒo nu fiawo neƒo nu tso ŋuti. Nu ma mewɔwɔ mɔ enɔ vuyem vevie. Ebe nye nua gãwo, ebe nye nua gãwo. Agbawo ɖeɖe dzitsi. Fifia míemɔ ɖe ge ne míatɔ bokɔwo. Wɔwo nya mɔmɔmlɛ nuƒo ge ade asi ne gbekɔ ke míezɔ ɖe ŋgɔ. Ga ɖeka ƒo to ŋuwo ho. Medɔ go na ŋlɔ duta blatɔ vɔ de he gbɔ he tɔn. Mede ŋu do ne míaƒe awɔmefia. Eye mede ŋu do na aʋadada kple aʋalɔgomefiawo katã kple míwo fiagãwo katã. Meɖeku ŋkɔe nye Fo John Kɔtsikɔ. Tɔbokɔ kple dzogbano va sugbɔ kpa. Ta nya nye ŋutɔ mede ŋkɔ ɖe ɖokuinye dzi be efo John Kɔtsikɔ. Metsɔ aŋlɔ afia ɖe anyigba. Ekpɔe me menɔ tso keke tɔgbi nyi awɔmefia deladza ŋɔli ke ne dufa kaka le kpɔe me. Eye yi míenɔ dufa mo kama menye ɖevi gake menɔ godzi afia godzi kafa na ŋlɔ duta blatɔ vɔ da tso tɔgbia deladza ŋɔli. Ima yi katã tɔgbi tu ɖɔbɔ no te ŋu. Dzogbana anyigbatsie no te ŋu. Bokɔ xoxo no te ŋu le kpɔe me menya. Ene míeva afia godzia menye aŋlɔ gafa míekana o. Aŋlɔ duta blatɔ vɔ da. Gavawo nɔ mía domi míekafae. Gake ʋe va yia tɔtrɔ ɖo va va enu masɔmasɔ. Fonye enye araba eno Enua efofɔ gãwo ma, teƒe. ne nye ŋu ne nye Kɔdzo matsia ku bɔlu. kɔtsikɔ. Gake wɔna mo va na megava na o. Gake me be ne míegbea ke mía fofo ƒe ŋkɔ bu le afia godzi. Tɔgbi nyigbatsi kpoyi woawoe nye bokɔwo xo kple tɔgbi anagblawo míenɔ wo domi abe ɖevi ene. Gake fifia ŋu ya ke no be ne va dufa kaƒe ko le be míakpɔ ame ɖeka. Aŋlɔ megã yiwo nɔ anyi hafi míenɔ wo ŋua míenɔ wo kpɔm o. Kakla ɖo mele ayawo gbɔ kakla la yina nya nye menya o. Ne meva mebia be meyi meyi. Mesa ŋuɖoɖo. Manya ŋu nɔ dɔme ve nam ale gbegbe. Ebe nye nua gãwo, ne nye ŋu ne nye matsia me. Duta vɔ de míava afa ka ge ne efia godzia. Nye ame aɖeke kpɔ go. Eye ne dumeviwo be womeke dufa maxɔe de me. Be ne yewo dufa ka ge ale be woƒo ga ne duta alo ɖe gbeƒã be egbegbe yigba la yewo dufa ka ge le aŋlɔ me. Ko míwo bokɔwo koe va nɔ fia godzi nɔ ŋkusi ƒlem ʋu ne míeka fa eɖoɖo ko tsia ya me. Meke ŋgɔgbe nɔ ge míase. Ta megblɔ ɖe awɔmefia gbɔ kple domefiagã gbɔ be woawoe nye toxɔduɔ me nɔlawo. Tso gbadzi ne míagake dufa le ƒe ya gbɔ na ma, ne míeva míekpo edumegãwo le dua ma míekaka ge ɖe woƒe ta dzi. Ele be ne kakla duta blatɔ vɔ da. Etsia dɔla yina ɖe gave game ŋu afi ma wo katã wonɔ mía domi. Dzogbana xe nyo, atsu xe nyo. Wonɔ anyi hafi míeka afa le yi ma me. Eye ma te ƒome kpɔ mefia dzidzi. Ta ma na mianya be e eduɔ wome ɖeke tsɔ me me. Ta me da akpe na mi katã be ƒea gbɔna mea dufa míake ɖe ɣeyiɣi nyuietɔ dzi. Vɔsawo katã na yi dzi ɖe ɣeyiɣi nyuietɔ dzi. Metsɔ ŋlɔ fia ɖe anyigba. Ame yi lɔ gawo, ame yi lɔ gawo, menye wò ne matsia me. Elɔ gawo la. Tsami, yi dɔ go ne dua. Do ŋgɔ mebia mía mamawo be nya le wo si o hã. Wogblɔ nam be awɔ gake wɔ be ɖewo ŋlɔ be fifi va de dzesi be nya le yewo si. Míemɔ ɖe ge na mamawo ne wogblɔe kɔ. Aʋadada enya ta ƒo ge na mí kɔ ke míeke gbe gbɔ. Míedo ago ne míaƒe awɔmefia bubu natɔ, míaƒe aʋadada, míaƒe fiagã, míaƒe emiafiagã, domefiagã. Mía tɔgbuiwo ne le egbea dzi na mí. Mía tɔgbui gali, enua le do. Wòaɖo gbe gbɔ be mía aŋlɔ nyɔnufiawo evinɔwo míenye. Ta be míadzi ha ɖe ade aʋalɔgoa ɖe fia loo alo adzi ha ɖea, ehamewo mele mía gbɔ nenema o elabe míawo míawo dɔmee evidzidɔ le. Ke nu yiwo nye vevesese na mía, mía tɔgbuiwo gblɔ wo egbenonoa, tsatsa le kpɔdomia, enyagbɔgblɔ ɖe fiawo ŋuti, wogblɔ wo va yi ho. Ke ha yi míaƒe agbɔtaɖowo dzi de mía, míatɔ ɖe ya dzi kã. Míaƒe agbotaɖoawoa to kukuɖeɖe me, mía mamawo wɔƒe le vovo ne míawɔ ƒe. Agbotaɖo aɖeke mate ŋu awɔ mama wɔƒe le fiaɖuƒe me o. Hemee la, enue le do. Nenye nu, wogblɔ be yewo se veve le akpa ma be ne míenya wɔ ɖɔɖɔ va nɔe ɖe mía tɔgbuiwo gbɔ koa, afi ma nya se na ame ŋutɔ. Ame yi nɔ gawo, egbe Nenye nu nege ɖe gbe gbɔ. Egbe ƒoe. Ne yewo le yewo tɔgbuiwo gbɔ dzidzɔ kpɔm ʋu kekekeke ko mama ɖe wɔ ɖɔɖɔɖɔ ko va nɔ anyi gli ɖe tɔgbuia xa ko vɔ. Iko míexɔna ŋusẽ katã le yewo si. Enya se nam papa. Ame yi nɔ gawo. Efia be ŋusẽ ɖe le nyɔnu si. Ya nya ma gblɔ da le akpa wònye. Ta yewo gblɔea, meve mu hã o. Ɖeko do dzidzɔ nam be ekɔ mía mamawo ɖe dzi ŋutɔ. Gake no lé mí ɖe ŋuti. No lé mí ɖe ŋuti wotsɔ bubu ma na mí le fiaɖuƒeawo me. Mama wɔƒea, ele eme pɛpɛpɛ be mamawo míenye nyɔnuwo. Mama wɔƒe ɖo nyo ŋutɔ. Tɔgbuiwo na lé mí ɖe asi. Edɔ gbogbo le mía si mía abe mamawo ne míawɔ le aŋlɔ me. No ɖo aɖaŋu na mí. Míaƒe domefiagã gblɔe fia be woafia nu agbotaɖoawo. Nenema ke míaƒe aʋadada ɖoɖo wɔm ɖe mía nyɔnuwo ŋuti be wòafia mí míawɔ ƒe koŋ ne míawɔe. Mogase veve ne mama ɖeke va nɔ anyi ɖe wo tɔgbui gbɔ o. Wo katã wosubɔ ge míeva akpe na mi nenye nua nege ɖe egbe gbɔ loo. Ame yi nɔ gawo, ame yi nɔ gawo, egbe ne ƒoe. Etsa mieli. Ee. Be akpe ne mía dadawo, mía mamawo, ɖoɖoe ne zi la, ɖoɖoe ne zi, ɖoɖoe gã ɖe ne zi, ɖoɖoe gã ɖe ne zi. Bo, mía dadawo ƒo nu. Ƒo nu vevi aɖe nyateƒee. Ee, ye Mawu gblɔ be aŋlɔ mea fiawo nasugbɔ ye yewo hã yewo wɔwɔ ŋu. Edze le edze le woƒe nuƒo me be afɔ ma ye blɔwo ɖe ye woƒe patiɔ wo sugbɔ. Nyateƒee wogblɔ. Gake afɔ ɖeka wo mía mamawo wo ɖeɖe mea ekpɔtɔ. Eɖewo ɖeɖe ma ekpɔtɔ. Ekpɔtɔ ne me gɔme dom nye me eme sem o. Ye mama ɖe gblɔ hã be ee numa mele aŋlɔ me tsã o. Fifia ye wòva do. Ye nyemagblɔ fia be zikpuia, fiazikpuia mele wo dometɔ geɖe si o. Eye attachment wonye ne fiawo. Nenye be ne nèkplɔ srɔ̃wò yi nugbee, ye mieyi ɖe teƒe ɖe, ɖe nèyi ama ŋu be yeanɔ fi ye srɔ̃ nanɔ fi ya? Nu ma dzim me gbegbem na wo ɖewo kaka me, me nuvɔ̃ ɖe ase ɖum na wo. Eye wogatsɔ kpee nye be yewo hã ne woɖo yewoa, wowɔ nu yi ne yewoa yewoaka atam ne enu ya efia ne yewo ɖokui. Ema nyemeka ɖe edzi be zɔ le aŋlɔ me kpɔ o. Ee, aŋlɔ megã xoxowo mía tɔgbuiwo do lo be nyɔnu kpo ga medɔ gblɔ ʋu o. Negba etɔe nye atsibla. Tsiblae míeɖe asi eŋu na wo. Ta nɔnɔme ma ne míeyi fiaɖoƒewo wɔ mea, menyonyom o. Edzidzim be yeato te enu yeatɔ to nua. Ta nu ma menɔ ŋunye nyom o. Amewo nɔ dɔme vem nam. Enua gãwo ma, enua gãwo ma. Emlɔetɔe nye be taflatsika mana woanya be fiaɖolawoa, woawoe nye amewo dana eƒoa ƒu hafi ezãna ne zikpuia kple efia Etsiã na wo ɖekae wowɔ dɔ. Woawoa ama kee wole le ge ne zikpui na wo. Ta a mewogadzi be yewoaɖo afɔ evelia ŋutsuwo tɔ me o. Eya ta ne medo gɔme ʋu kaka nyemenya nyui aɖeke sem o ta woato te gbɔ be yewo ŋutɔwo yewoawɔe. Ne wogbo dzi ɖi koa, attachment dɔ nono wɔm. Neva hiã gbe ɖeka be ne wodo zikpui na wo kɔ, Míedo ge na wo loo, zikpui nanɔ wo si loo. Eme nua gãwo, eme nua gãwo. Meɖe aʋadada be nya ɖe le esi ne yeagblɔ na mí. Yoo, mègado ago ake. Mègado ago ake. Ee, míaƒe gbedziglã. Gbedziglã li. Ee, tɔgbui gali. Edzi ha de mía efiawo. Ee, ye wòbe yemega dumegãwo kpɔm le mía ŋu o. Eye mebe be maɖo ŋu nɛ. Ebe nua gãwo. Eŋuae nye be mía fiawoa, woawoe nye fiaɖulawo. Fifia woɖo mí vɔ, woka le mía ŋu. Woka le mía ŋu vɔ, míeva nugbi ƒe mi nugbidoƒe koa, woke ɖe me mía te. Gbɔgblɔm be yewoga dumegãwo kpɔm le mía ŋu o. Evɔ woyɔ mí, woa fia fia mí nua ko kaka le mía ŋu. Ne míewo yɔm hã wogbe vava. Eva na be woƒe nuwɔnawo na be fiaɖewo hã ne míeyo takpekpe megavavam o. Egɔme nye be ekpɔ ɖeke megale dzime na wo o. Ta enya ma metrɔm nɛ ya ne medi asi nɛ be ne medumegãwo kple etrɔŋuwo kpɔm le awɔ me fia ŋu o, eƒe dɔdeasi me eƒe dɔ wɔm o. Ebe nua gãwo, ebe nua gãwo, Ye dɔme agbe ne kpɔm na na mi. ame aleke gbegbe. Ta fifia míewɔ ge ɖe ɖoɖo ŋu. Ye wònyɔ mí le zime koa, fifia míame ɖo ge ɖe wo. Numu vavam o, eƒe ya gbɔna efu kpe ge le afia. Megbɔna megbɔna nana ge be meyɔe ʋuu gbɔ be mevava ge o ta wowoe egblẽ mí. Efia megblẽ efia gblã megblẽm loo. Ebe nua gãwo, ebe nua gãwo, ne nye ŋgɔ ne ma tsia me. Tɔgbɔkɔ John Kɔtsikɔ hã edzi ha dem. Egɔme nye be míawoe nɔ ŋgɔ wokana du fã. Ne míedu fã kaka, míewɔna takpekpe kpli wo. Míeyɔna bokɔwo meɖo ko míenɔ anyi o. Ale be míete asidze ge woƒe ŋgɔgbetɔwo o. Woawoe na wonana mí ŋkɔwo hafi míedona dza na wo. Ne míedo dza na woa, fifia eva nye nublanuinya be ame aɖeke megadi be yeako dzime awɔ dɔ ne aŋlɔ dukɔ o. Togbɔ be ne dza hã yia, egakpena ɖe eŋu. Gake mova na o ɖe. Wobiana wo tɔ yiwo woƒo dza mova oa, wobiana nya ɖe woa. Eƒe ya va eƒe ya me ƒe dufa míeka yi koe modo ɖe mía ŋu o tututu. Eƒe ya va yia, bokɔ yiwo va wode 50. Míedo dza nɔa bokɔ yiwo va wode 50. Hafi míeke du fã gake eƒe ya ma geɖe mía edo dza nɔ gake mote ŋu va o. Menya be fifi le afia kuxiwo sugbɔ. Megblɔe be eƒe ya me hã eku eva ɖo xɔ ne ame geɖe kple enyakukluiwo ta teƒe vevi aɖewo lia ne be yeayi kɔa ne kunyamewo va tso mɔ na woa mete yi ge o. Ta ne eƒe ya mea me egalé vi o alo do ŋutilã oa edzi megaɖe wo ƒo o. Akɔnave wo loo. Xɔme nua gãwo loo, ne nye ŋgɔ ne ma. Fifia akɔnave wo loo. Xɔme nua gãwo loo, ne nye ŋgɔ ne ma Fifia tsia me. hã míeva meka ɖe edzi be míamewo katã ƒo nu le afia geɖe ƒo nu eto sɔhɛawo woƒe agbenɔnɔ. Ne míeɖe mɔ na wo wova gblɔ woƒe vevesese na míɔ nyemeka ɖe edzi be enye nyuitɔ o. Ta maɖe mɔ ne sɔhɛwo dometɔ ɖeka nava. Woawo hã nava gblɔ nya ɖe. Ago míanyi ba na dutabla tɔvɔ ɖa. Gbedziglawo mi le afi ma. Gbedziglawo li. Akpe. Egba nye ŋkeke tɔxɛ aɖe na aŋlɔ dutabla tɔvɔ ɖa. Va ge ɖe sɔhɛawo dzi. Ye efia geɖewo dzi ha de esɔhɛawo. Mía ege ɖe etoa me be míaɖe míaƒe vevesese agblɔ na míaƒe efiawo. Gbedziglawo. Nu ye nye vevesese ne mía sɔhɛawoe nye be ne wotso ko wobe sɔhɛwo gbe no, sɔhɛwo gbe no. Menye sɔhɛawo katã wo gbe no me, eɖeawo koe gbea no. Ne wolé ŋku ɖe mía ŋua, mía sɔhɛwo tsia tre ɖe afia godzia, me nenie te ɖe afia fiɔ ɖe atɔsiadɔla be gbenɔlawo le wo domi afia. Taflatsi ɖo kpe ɖa, ema nye vevesese na mí. Ɖe dzɔ ko wode me mía domi be sɔhɛwo gbe no, menye mí katãe o. Nenye ŋue ne yi ɖe amatsia gbɔ. Nenye be míaƒe fia gbɔgblɔ be sɔhɛwo gba no mea, wo viwo míanye emɔ li woato aɖo asi egbenono dzi na mí. Evelia nye be enya woadi dɔ na mía woatsi ŋu na mí elabe mí wo viwo míenye hafi wobe míegba no. Etɔ le mía si, enɔ le mía si, eɖo be woado dɔ la to du fia dzi. Edzi sɔhɛwo mo ao. Kpovitɔwo le mía si, woado fiwo gbawo no melea, woagbe teƒe ma na wo. Efia amewo ƒe dɔ ma wɔm o hã efɔ bu be mía sɔhɛwo míegbe no social media se be aŋlɔviwo sɔhɛwo gbe no ame mí katã o. Ema nye vevesese na mí ne nye ŋua ne yi ɖe amatsia me. Ame nye ŋua gawo egbe ɖe xɔ na mí. E, evelia nye vevesese na mí. Míwo ŋutɔ mía sɔhɛwo, mía nɔvi aɖewo wo moto dom sesie dua me afɔku dom míwo ŋutɔwo, mía dzilawo kple to mía nɔviawo. Míewɔ ʋuwo do kpo ɖe míekɔe ɖe fia aɖewo be womedɔ wɔm na mí o. Evɔ kpovitɔwo woawo gbɔ wova dze, efiawo gbɔ va dze le dua me. Eɖo be woawɔ ɖe ɖoɖo ɖe ekpovitɔwo ŋu. Woanɔ zã yram anɔ yewo moto dom, woanɔ wo lém, anɔ woƒe lansɛsi biam xema meyim o. Enye vevesese na mí. Eva nye ŋu ne Yi ɖe ametsia me. Gbɔnɔƒe na mí. Nane dɔme vem ne mí sɔhɛawo enye be nugbea dome míele afia godzia, nu ye dɔme vem na mí hega medzidzɔ dom na mí enye be míaƒe fiawo le kpɔm afia mewɔ ɖeka o, dzrehe le wo domi. Woawo ke wodɔ sɔhɛawo ke te ɖe wo ŋu, wodɔ na wo, wova tsia tre ɖe efia kpɔtɔeawo ŋu, do ʋegbe ɖe wo ŋu. Gake wogblɔna be mie sɔhɛ mie fiawo bum o. Edɔ le xɔga me no, wodɔdɔ me sɔhɛawo, hema nye veve se ɖe mie sɔhɛa ɖewo. Nenye ŋɔ ne yi ɖe ama Alo nye nua gãwo, hebe nua gãwo, egbe ne ƒoe na mí. Nane ganɔ dɔme vem ne sɔhɛawo. Mía vovototo nyam le efia kple agbotaɖoawo domi o. Nenye be fia dodo ge meɖo be wòagada avɔ ɖe abɔ ado wo hã. Gbotaɖoa ɖo wodzɔ nu eve etɔ dem alɔtsi ŋu ekuku ɖom. Taflatsi hã ɖo kɔ wo ɖe tu dzia? Ɖo woɖo wo fiae. Nye vevesese ne mía sɔhɛawo. Nenye ŋua ne yi ɖe amatsia me. Ame nua gãwo ma egbe ne ƒoe na mí vevie. Efiawo wole dua me mía sɔhɛawo míeli. Edɔwo li míede suku ye certificate le mía sɔhɛ aɖewo si míate ayi ɖe yevudɔ me gake míekpo kpeɖeŋutɔ o. Etɔ kple agbea le mía domia yi ko de ye míele. Evɔ wònye be aŋlɔnyigba afɔ ɖeka yi ko le dzidzimeawo ŋu. Ema hã nye vevesese be míaƒe fiawo megbe kpe ɖe mía sɔhɛwo ŋu o. Nye ŋua ne yi ɖe aŋɔtsia me. Ema nua gãwo, ema nua gãwo, ema nua gãwo. Vevesese dom na mí ye nye be ɣesiaɣi dziɖuɖua ele mía gbɔ le aŋlɔ me. Wova gbe dom ne míaƒe awɔmefia, aŋlɔfiawo katã. Dɔwɔɖuia le mía aŋlɔviawo si le dua me abe sɔhɛawo ene ye nye aŋɔ kple agblea la. Aŋɔ hã gake mɔmɔ ku na mí o. Evɔ yi ŋu ko míagbe nɔm ɖo, fiawo kplɔm ɖo. Xema nye vevesese ne mía sɔhɛawo nye wɔ ne yi ɖe Eme nua gãwo, eme nua gãwo egbe ne ƒoe. Ee, le nyawo nyateƒe me vevesese na mí nye be abe ada dzi ha de mía sɔhɛawo be wobe moke du ƒe o, moɖe aƒu, moɖe dɔ o, mokplɔ ƒe o. Gbota nya tɔbokɔ kɔ tsi kɔ woava ƒoe de me. Nyateƒe nya wònye be míaƒe fiawo wonyia wu megaɖaɖam le agozi me mía sɔhɛwo míesesem o. Mía sɔhɛwo nye dɔtsɔvi ne efiawo la nenye be wobe woakplɔ ƒe woaɖe dɔ woɖenɛ tso eƒu nu ʋu va kɔ yinae. Ne wode home ma mía sɔhɛawo míasi akpe ɖe wo ŋu. Míexa míekpɔm o. Ye anye vevesese na mí. Enye nua ne yɔ amatsia. Ame nua gãwo, ame nua gãwo egbe ne ƒoe. Míaƒe mamawo va ate ɖe dzinye be wova teƒea nɔ wo vem. Ne wova eke ɖe mía sɔhɛawo ŋu le dɔwɔƒe afi aɖewo nɔ fafam wònɔ ahawo nɔ dzidzim enye be tɔgbuiwo srɔ̃wo yi ke be tu dziɔ ne woyi ɖe teƒewo ko wonɔ wo ɖokuiwo be yewo nye mama. Woŋlɔ nu hã ɖe woƒe agbalẽwo dzi. Yi ke mamawo li woɖo abe fia ene. Ko wo ŋua ma ye anye vevesese ne mi sɔhɛawo la. Ne nye ŋua ne yi ɖe amatsia me trɔ nɔnɔme. Nane nɔ dɔme vem ne mi sɔhɛawo. Be ŋugbidodoa ŋdi ŋu wònye gake ne taflatsi ye míetsi megbe ye mía ŋugbea doma, eɖo mía sɔhɛwo dzi kɔ. Tɔgbi haxɔme na anɔ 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 ve dzi na mí. Eŋua ke, eŋua ke mí tso dzi. Nye enye ŋu dɔwɔƒe ne sɔhɛ nenye ŋua ne yi ɖe amatsia me. Ee, gbedziglawo mi le afi ma. Ee, eye ganye vevia na mí. Yenye be nenye míeva do ŋugbe afia, ne nu yawo kɔ ne mie sɔhɛ ŋgɔgbetɔ ɖewo míevia gblɔ efia wo ne wokpɔ mi kpɔ do mía kɔ wonɔ mía ataku. Tɔgbi Zewu míedo ŋugbe ƒe ke ne va yi nu ye míegblɔ kpɔ afia le sɔhɛwo ŋuɔ. Tɔgbi Zewu ne kpɔ mí kɔ a mía ataku mía nye ŋuɔ dɔme vem ne mie sɔhɛwo ne nye ŋuɔ ne va ɖe amatsia me. Mía ŋuɔ ne kɔ ne ŋuɔ ne wova nɔ dɔme vem na mí. Tɔgbi aʋadada nane nɔ dɔme vem ne mie sɔhɛwo ne aŋlɔ doɔ. Fia ne le gbea ezia dzi ne le aŋlɔ duta blatɔ vɔ ade ƒe zi dzi ne le edo tso gave hlɔ̃ me. Gake ne mie sɔhɛwo miege ɖe ga me kɔ woƒe gavawoe nènyea woƒe gavawoe nènyea ke woƒe wosa to nyagbɔgblɔ ɖe mía ŋu. Evɔ mi katã tɔwoe míenye viwo míenye hema nakɔe ne gave hlɔ̃ ekpɔ wɔna ma nenye ŋuɔ ne yi ɖe amatsia me. Gbedziglawo do be ŋue ke gake mi nyi kɔ ede blibo. Ee, tɔgbuiwo gbedziglawo mi le afi ma. Nane dɔme vem na mi le dua me. Ye nye be amagbedalawo ƒe habɔbɔ li ye hunɔwo ƒe habɔbɔ li. Gake ɖeko míanɔ anyi nyitsɔ ame la nu ʋu ƒom abe hunɔ yenye. Ame nyo kasa ko dziŋu ɖeka eve tɔ ko woyɔm be tɔgbui. Miaƒe dɔdeasi nye be miaku numɔwo gɔme. Tɔgbui ma woagbɔ su ɖe dua me akpa eye vevesese dom na mia sɔhɛawo. Nenye ŋua ne yi ɖe atsia me. Alo hebe nua gawo, hebe nua gawo. Nɔ menye fia o. Ta hebe nye miaƒe vevesesewo. Ɔkpɔ mɔ me na mi miadzi dɔ na mia sɔhɛawo o. Hebe nua gawo. Akpa. Tsame míedɔ go na ŋlɔ duta blatɔ vɔ da. Fifia míegblɔ míwo vevesesewo míeɖe yi katã gblɔ vɔ. Gbedziglawo miele afi ma. Fifia míete ge ɖe gbe gbɔ ne míazɔ ɖe ŋgɔ. Míele kpe dzi fia dzidzi. Ee, dumegã gali. Tɔgbui. Eye meyɔ be dumegã etɔ̃ vɔ ne be dumegãwo meli o. Fifia ɖo mia gbɔ. Yo, eh, ago ne dua, ago ne dua ye gbɔ ye tɔn. Eh, tsabiwo mi dɔ go, mi dɔ go kpɔtatɔwo, kpɔtatɔwo mi dɔ go na mi, mi ɖo to mi vie. O, nu ke zɔzɔm hã, mefa da ya o lo, efia lo. Nu ke ve me. Meɖe kuku magblɔe. Meɖe ku medo ɣetrɔ kple ŋdɔ bɔkɔ na mi katã. Nye me nuƒo ge wɔ de 2 minutes hã o. Nye hã vɔvɔe aseme mele nye be gbã ŋkɔ nye nye Wisdom Bedzra. Meɖe ku egbe ne si na be medo taflatse. Egbe nye zi gbãtɔ nye ame geɖe kpɔ me. Aŋlɔviwo ko menye metso Bedzraƒe me le Aŋlɔgãtsi eƒe. Ŋkɔ nye nye Wisdom Bedzra. Rasword, the African teacher. Nu ye nye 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 vevesese le aŋlɔ doɔ kple Ghana doɔ kple Afrika katã ƒe nuwo trɔ ko trɔ gboe ɖe. Ye nye Kristo kple magblɔe kple ko be religion, foreign religion, Islamic and Christianity ye bɔ ɖe mía gbɔ. Yi ke nye le ʋu ŋku tso nye ɖevi mea, ne ʋɔgbezã gbɔna, eʋu habɔbɔwo ƒona eʋu ʋuu ye míenya be ʋɔgbezã gbɔna. Ne míele ɖevi mea, míenɔ gbagba dzem be ɖe meke saƒe bla ge. Meko kɔkɔ gakɔ ɖo fiae. Meke ʋu lɔ ge. Gake tso eke ko medo go le sukul afia edzo le gbedzi ʋu gbɔ ne hogbezã gbɔna. Etsɔ ʋedomevi aɖe kra nye biam le dɔwɔƒe be ke ala ko miɔ miabe azã nɔna fafɛa. Fifia wo be ʋuhabɔbɔ kra ne le mea enye nu vɔ̃ eyina ɖe dzomavɔ me. Magblɔe kpuie kɔ ɖe meɖe kuku ne egbea tɔgbi nenye be ne xɔe nɔ de me be fia míeɖo fia mi ɖe asi le kristo nyamawo ŋu. Mía tɔgbuiwo dze si Mawu xoxoxo hafi yevuwo va kple woƒe kristo nyawo. Míebubum le aƒe. Nu ma ye na be míaƒe dekɔnua bubum. Akpe. Nu ma ye nye hã nye ve vevesese ma. Akpe. Ne ge ɖe ame. Ema nye nua gãwo. Ema nye nua gãwo. Yo, ago na mi. Ago na mi. Ago na mi. Agble to dzi. Fifia ame sia ame nenɔ to dzi be fifia egbea ku. Eyi gbea kua, ame sia ame nanɔ to dzi. Edumegã nya ya megblɔ tɔgbie kple na ma. Ame aɖe ŋutɔ ƒe dzeside ɖe ge ɖokui ta enye ame tsitsi ɖeka aɖe le aŋlɔ gã na mi ta ma mana wòaƒo nu kɔ tɔgbuiwo naƒo nya ta míaka lo. Míesia? Yoo, míesi. Míesia? Yoo. Megaƒui le gbe o. Yoo, míedo go na mamawo kple tɔgbuiawo kple amegãwo kple dumeviwo kple dɔnɔdɔnɔ na mi. Azã míeɖu megbea, ne manya ame aɖewo gbagba dedzo azã míeɖu ge. Elivi ne míesugbɔ azã ŋu. Gbã, nya nu yi me nyae nye be, ye ma le eduʋɔnu afi ya. Míesɔna ka dufa le ʋɔnu afi ya. Edufa, edu ɖeka meka ni o. Woxɔa nɛ, woka míatɔ ʋegɔwo, wokɔna ɖe mía dzi. Wokra nagobokɔwo, ekra takebokɔwo. Ʋanuwo tɔ ye míele ƒe dua me. Míenɔ anyi ka dufa nu míegblɔ míewɔ nɛ. Gbã míeya ƒu nu. Eya da ekpa do gbɔ ne gbɔto míaƒe edea teƒe teƒewo. Egbɔna. Eɖa dɔ. Ekpɔ aƒe. Afie bɔbɔ nɔ anyi. Ena nu míwo dulegbewo katã. Fifia ɖe gba ɖe dulegba keawo ne mi. Nua gãwo mo. Ema nye nua gãwo. Ema nye nua gãwo. Míetsi le ge ada ƒo ɖe abɔ anɔ anɔ azã ɖum aɖe nu anɔ ɖuɖum. Dulegbewo tsi nu. Nua gãwo mo. Enyɔe. Numa edɔme vem nam. Nua gãwo mo. Míebe míagblɔe ko. Amewo le mía nu menye ame sia ƒo nu. Ame ko ƒo nu ɖe ame. Ko mia nuwo mo. Kɔmitiwo le nuwo dzia enuwo dedem o. Nua gãwo mo. Azã míeɖuɖu mefia míeɖe kuku ne mía tɔgbui Ezewu kple mía tɔgbui Avege kple tɔgbui Gaʋa dada. Gãwo. Azã dzi be yeagblẽ aŋɔnu meda go eƒea me wosrɔ̃ azã kloe. Ita ɖe míeɖe kuku na mi. Azã ya megabu o tɔgbui sinu ŋɔ tɔgbui adela dze ɖo azã ya na mí. Míeɖuɖu. Míewɔ nu gbogbo ko fifi. Itae edɔa le te ŋu Nu ma tae míekpe mi hã be míado go le afia ne míado nugbi. Kuxiwo mɔ xem na mía míaɖe wo ɖa ne míakpɔ ŋgɔgbe ayi. Ta nu ma edɔme vem nam ale kpekpe. Ema nye nua gãwo. Ne makɔ wu egbea ne wòaku nyuie ne enuwo nayi dzi loo akpe na mi. Ema nye nua gãwo. Ema nye nua gãwo. Akpe. Mene kru míesia. Mene kru míesi. Akpe fifia gbedziglawo le mia gbɔ. Ye gbedziglawo asitɔtrɔ ma. Medzi be maɖe nu ɖeka me ne aŋlɔ duta blatɔ vɔ da. Ame aɖe gblɔ be ʋuhawo Mo va ʋu ƒom o. Nu ye zɔ nye be míaƒe ʋuhawo katã le mía sia ne míekpe wo le azãwo dzi kɔ wobe ɖe míezã do ge ne yewo. Ega xɔ ge mi yewo la mía si menye zã ko yewo be míefe he ge ne yewo hafi woava ƒo ʋua. Nye ga mele mía si míasɔ ne wo wo no be no va ri akɔ wo ta. Fia tɔgbuiwo kpɔkpɔm be hã ke ɖe womedzi be yewoakpe ɖe azã ŋuti o. Gbedzigblɔ míele mía si mele o míenɔ dɔ wɔm. Ita ame sia ame nesi be ne ʋuhawo mele mía gbɔ o, ɖe wobia ŋku ɖe mía ŋuti be ɖe míefe he ge ne yewo hafi yewoava ƒo ʋua. Ame sia ame nasi. Menye be ɖe míekpe wo ko o. Míekpe wo. Wobe míexe fe na yewo ga mele mía si o. Akpe. Míenɔa ga o. Ago. Ago ne doa. Ago na ŋlɔ gbɔtablatɔ vɔ dem ƒe fiawo, nyɔnufiawo, agbotaruawo, nyɔnuto dzi be fifia nye tetem ɖe wɔna ƒe vevia ƒe eya ta tafla sikafla me sia ame nede bubu ɖokui ŋu. Anuya le afia, tsia le afia, ɖoɖonu, ɖoɖonu, ɖoɖonu ye efiawo vava ge ɖo ava tui. Ya ta ne ame ne míegblɔe be efia yewo fia yewo neva megava ame aɖeke be nu ke me woyɔ ye gbã o hã. Gbãtɔwo yi ge, eveliawo nava yi, etɔ̃liawo nava yi. Nenemae míewɔ ge ma. Mi miase gbe ya gbã. Evelia ye nye be tafla sikafla nyɔnuwo mete ŋu ŋutsuwo tsaka tsaka ge afi ya ne tsia tutu o. Yi hã efiawo ŋutɔ nyɔnufiawo ŋutɔ nade bubu wo ɖokui ŋu. Woakpɔ wo ɖokuiwo dome. Woava míalɔ asia de eme. Woawo hã woawɔe wu nu kɔ. Ke fi ma fie edua dza ye míe nu wɔ ge. Azɔ ame aɖeke megatsã ɖe dzi nu yawo o. Ɣeyiɣi me ame ade me nu yawo ame aɖeke megatso enu kuklui wòava tsɔ nu mu anu kpetatum na be make gbe ɖe me na ye o. Etsi tutu mie nua ge afia hã ne kaka tɔgbuiwo natui mamawo natui ko avɔ ge. Ne vɔ kɔ hã miava mlɔ anyi ɖe gbea me miahee. Ne miehea meɖi ge ɖe mi o he. Ta miagbo dzi ɖi. Amea mege ɖe amatsia me aɖeke o. Ta mia esese nye gege ɖe amatsia me. Ta tikpo va mi mi ƒo ga yawo nua me nam. Ne ame yi tɔ me mele o mayɔe. Woatso ga vɛ. Ah, mi nɔ dɔ ma wɔm. Tikpo va fi. Ame aɖeke megaƒu du ame aɖeke megaƒu du agava nɔ egafɔ me nu yawo me o he. Mienya se ma? Ame aɖeke megaƒu du atsaka afia o. Nya ne mewɔe ne va kɔ madzɔ ge nɔ ge ne ame aɖe meva ɖe ɖoɖo nua meƒu ge gba gba. Yo, ago ɖoɖoe na si. Fifia mía nu gɔme dze ge. Mía tɔgbui, mía tɔgbui, míawo ŋgɔgbetɔ, tso ge gbã. Tɔ, tɔgbui si nakpe ɖe eŋu. Aŋlɔ, aŋlɔ gã, dufia, zewu nakpe ɖe wo ŋu. Keta dufia. Tɔtrɔ va. Mama wɛ na mi. Mia, miaƒu, miaƒu tɔgbui anyi na. Mi ne mɔ, tɔgbui mɔ ɖe ƒu. Zewu, tɔgbui zewu, tso na nu, na, na va nu. Mi va. Gbɔdzɔ ɖe. Neva nɔ kpe ma fi. To mía si. Mitɔ ye, mie mie. O mefia mawu ga dziƒotɔ kiti kata ɖe ŋutɔ wɔ si wɔfɔ. Tenyigba kiti ma zu fɔ xeze. Ŋgbe na be ne yi keke dzi ko va ge na la. Anyigba wɔ nu gama di. Ne wova amegbetɔ nya nu de ge. Ewoe xɔ nu gbegblẽ nu nyuiwo katã wɔ anyigba ye xɔ ne mina. Ta agbewo míenɔ aŋlɔ kpɔtablatɔ. Vɔ ƒe anyigba ƒe nu ya dzi ƒe tatɔwoe ya egba nu nyuiwo katã míewɔ ɖe mía nɔewo ŋu. Míede nyagbewo, míewɔe, míekpɔ ta nɛ. Ɖekawɔwɔ eva nu yiwo vo wo katã wogblẽ keŋ. Wo nugbea tu ge. Nyigba mi katã mietu ge ɖo ye. Mietu ge ɖe mɔ ye. Miewɔ asi le gade me. Ame sia ame nya ame sia ame ŋkɔ kɔ. Wotu ge ɖe wo ŋkɔ me. Agbe nava. Eya ne míewɔe vɔ, megamewo yɔ ge woava míagawɔ wo hã. Eɖe, eve, etɔ̃, ene, atɔ̃, adre. Thank you. Tɔgbuiawo tu tsi afia, woƒe zeawo nava afia, mane mane kali hafi awɔ ame bubuwo tɔ. Evɔ mi. Tɔgbuiwo ke ne va afia ɖe, tɔgbui tameklo ƒe eza ɖe, be ka gbɔ wole? Tɔgbui tameklo toe ma? Abadatɔ ɖe. Be ɖe nye. Be ka toe, be ka toe ma? Wotɔgbi tameglotɔ lea? Kuka meka wotɔe le avia, meka wotɔea? O mi gbo dzi ɖi, mi gbo dzi ɖi. Wobe tɔgbiwo ko va wo ŋlɔna gbã. Wobe tɔgbiwo va wo ŋlɔna gbã. Wotɔ gblɔm wole. Menye ebe tɔgbiwo katã. Tɔgbiwo ko wobe yewo ŋlɔna fifi le. Wotɔ ko gblɔm wole gbɔ. Me tɔgbiwo katã gblɔm wole o. Baga. Awo tɔgbi asia gbɔ. Eye ewɔ va gala. Mi va ɖe ɖoɖo aɖe nu. Evɔ mi kaka fia la, mi kaka mia gbɔ. Fia ne kɔ, fia ŋuti ne kɔ. Ŋutɔ, ŋutɔ, ŋutɔ. Míeɖe kuku, míeɖe kuku. Mía ame yiwo nye dɔlawo va tsi kple nu yiwo xɔ ge ɖi míɔ mi godzi ɖi la. Ne nye dumevi hã ɖi etsia koe hiã. Ne ya kui vɛ kɔ hã, ama le afi ya xɔ ge. Mi nye yo zi tsɔ me dzia, leke wòakɔ gbɔ fia wòni. Koe na koe na ko ava zu hahe. Míeɖe kuku. Míeɖe kuku. Mi yi adzɔge ne tɔgbiwo na woxlẽ tɔgbiwo ƒe asi ade me. Kuku. Kuku no nɔ anyi gbɔ. Mi de fiawo tɔ me. Míeɖe kuku. Aŋegoewo no nɔ anyi gbɔ. Míeɖe kuku. Efiawo no xɔ nɔ gbɔ. Trɔnɔ no xɔ tsiawo gbɔ. Míeɖe kuku. Etrɔkpɔwo ele be miako etsi no. Hey! Hey! Meɖe kuku xɔ ame ɖe sia ɖe ne yi adzɔ. Edɔ ɖewo de asi. Ago míwo gbadzeglawo míwo gbadzeglawo mie mie tɔtɔ deme do mia na mi gbadzeglawo mie tɔtɔ deme do mia na mi mareke megada asi tsia ma azɔ efiawo meva aɖeke o ko mesia na tso nu vɛ mea na tso nu vɛ ah tsikpo enyo la tsa ro yɔyɔ Míaɖe ko ɖosiawo ne va. Míaɖe ko ɖosiawo ne va. Míaɖe koko etsia mama míegatsi kɔ ge na ame ɖeka aɖeke o. Ɖosifiawo katã ne va. Míaɖe kɔ míehiã ne tsi. Etsi. Etsi ame de go. Edze be wònye tsi etsi etsi medze be miakɔ yi katã kɔ anɔ kɔkɔm ɖe edzi o. Edze be tsi ŋutɔ hã vava miano mi sui. Ɖoku tsi ŋutɔ vɛ. Ɖoku tsi ŋutɔ vɛ. Ɖoku tsi ŋutɔ vɛ. Míeɖe kuku la. Etsi ne mi be yɔ nukumɔ no yɔyɔ ma etsi ku la meli o la míeɖe kuku la. Míeɖe kuku la ama mi tɔ la mi tɔ miaka ma. Etsia ne miaku ma alaka fada ni ame nyo la ni ame ame nyo la leke ne miaku ŋku miava ɖu efia woto efia katoe ye ko ne ni wokɔ vi mi ni ame ame nyo la mi to tanu ma la ah efia mo da si tsi mo ko mi ma ame sia ame natso kɔ aƒo si ɖe tsi ma. Gbedzigla me ɖe kuku na mi míeɖo asi tsia dzi gbɔ míedɔ ɖe wɔ ge hafi míayi dzi. Dumegã, dumegã, míebe míabia mɔ ne dumegã. Ago mele kuma sia me nenɔ anyi míedɔ ɖe ge fiafia yi dzi. Míedɔ go mí katã míenɔ anyi míedɔ ɖe ge afia ga yi dzi. Míedɔ go professor enyo menye tsa ɖo vɔ go kamia mi fɔ mo dzi miava yi ko vɔ. Míedɔ go amegã. Asi tsia me la. Tɔgbi eŋua le do. Ame ame katã le dome afia. Gbeɖeku míedzi be míabia mɔ ne miaƒe awɔme fia. Gbeɖeku míebe míabia mɔ ne miaƒe awɔme fia. Tsiko. Gbeɖeku mía mɔ biam míaƒe awɔme fia mɔ biam etsotso ge mía gbɔ. Ta ame sia ame nenɔ nye awɔme fia natso. Gbeɖeku me sia ame nenɔ anyi míaƒe awɔme fia tsotso ge sia ame nenɔ anyi. Miamewo katã le tome afia ame fɔm anyigba ku mi dogotɔ ame na mi la aƒetɔ. Nye nya menya hena o lo ne mese ŋkɔ nye kpɔ o. Enye nye axɔme ne ne medo go ŋkuya me fia nu yɔ ge ma la kple wo ɖe. Menyo ge na wo lo. Mi dogotɔ ameawo me fia na dzo mia gbɔ la nu ke wɔm mi le hã. Mi kɔ ba miatso gbagba nu mesia na dogo fia. Awo me fia miatso koe ko mi la fia kutsi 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 kutsi. Eh? Nyɔ me nye la fia ɖe. No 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 no. Nyɔ me nye la nyagɔdɔ me nya dzi la. Ago ago ne fe dua katã ago tɔgbi edzo ge me sia ame ne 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 wo ni tɔgbi edzo ge tɔgbi fifia mɔ ɖe ne wo miadzo. Mɔɖeku ne tɔgbi gbɔna kɔ mi katã mi tso mɔɖeku mia tɔgbi gbɔna mi tso kɔ va yi ale kɔ ava yi ale tɔgbi o ahan mi tɔ mi o fi mi mi tɔ fi mi tɔ fi exo nuawo etsia ee mi tɔ fi mi kple ɖo ee ah mi gbɔna lã wu ge ya lo ee mi ne ne ya ge ɖe ne ya ge ɖe ʋua me ko miatrɔ gbɔ ee ee miwo mi kple ɖo ɖa. Ne ya ge ɖe ʋu me kɔ miatrɔ gbɔ. Sia. Ah, ago. Evɔ. Wo wo do mia dome. Mi nɔ anyi. Mi nɔ anyi. Tɔgbi meɖe ku. Mi nɔ anyi. Wozo. Eh. Ni ya ɖe. Kama vivivi na. Kama. Mi megbe no ko no ko nana mi miava foe la. Oga. Mi megbe la, mi megbe na mana ge ɖe nua me na mi la. Mi megbe. A- Megaku tsi azɔ o, etsi avɔ o. Etsi avɔ o. Nu yi ma, kɔtsi kɔ ma, ekpɔ ama ɖeka. Medi menɔ. Tso. Wotso zave, bukɔ ma va xoe, bukɔ ma va xoe, yawo tse, yawo tse, meke zra da. Ee, me, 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 ee, tso, leke, ama gbogbo ya ne gblɔ, kɔtsi kɔ, me, me ko ɖe ma, yɔ ne so yi katã, leke ne so yi katã. Tso. Nye nye ɖe kuku ne nye be míame tsitsiwo wɔma aleke ato taflatse dodo me abe ɖeviwo ne ɖe enyo enɔ xewo le afi ya ɖe mi de nua me ko hã ne gako vi ko hã wogaɖo dzi o fifia ye míabe zi kɔ ɖe ame dzi ɖe leke míawɔ ge míeɖe kuku la o menyo o la. Oh, Victor, monitors, two monitors, 24, 24 monitor. 24, I think it's 24 M. Ray said it's 1,003 something. Okay. Two pieces, two pieces. All right. Yes. Okay, I will sort you out. If you have for one minute. Okay. Daniel kutivia dzi na wa. Ŋutɔ yina ku tsi ɖe dzi sia ama ne ikoe ma awa it's okay, it's okay.